D'abord, je vous remercie très sincèrement. Je peux transmettre le message de préfet. Il est très content de vous, de son invitation. Région administrative de Mamou, préfecture de Dalaba, sous-préfecture de Mafara, République du Travail, Justice, Solidarité. Allocution de bienvenue de Monsieur le sous-préfet de Mafara, à l'occasion de la première visite de Monsieur le préfet de Dalaba, mon colonel Fodé Mohamed Silla. Excellent Monsieur le préfet de Dalaba, Monsieur le secrétaire général, honorables et distingués hôtes, Mesdames et Messieurs, qu'il me soit permis en ce jour solennel du mardi le 12 juillet 2022, marqué par votre première visite de prise de contact dans notre sous-préfecture, de souhaiter la bienvenue et qu'une agréable journée de travail à votre auguste personnel ainsi qu'à vos respectées collaborations qui vous accompagnent au nom des citoyennes et citoyens de Mafara et à mon nom personnel, nous vous disons en termes de terroir, Ngo Sadmo, Ngo Tolmo. Vous êtes chez vous, mon colonel Fodé Abdoulaye Silla, honorable hôte, cette sous-préfecture qui joint l'immense honneur et le grand privilège de vous accueillir est l'une des 11 communes rurales de Dalaba à 58 kilomètres, à 58 kilomètres au nord-est du chef-lieu de la préfecture avec une superficie de 190 kilomètres carrés pour une population de 14 200 habitants, dont 8 375 femmes. Elle est À mille, hein, on commence. à l'est pour les sous-préfectures de Niagara et Tegeya, entre parenthèses, Mamou, Entre parenthèses. Et Kolaki, entre parenthèses, Tougué, à l'est pour les sous-préfectures de Kourou, et Entre sud parenthèses. par les sous-préfectures de Porodaka et Kongoré, entre parenthèses, Mamou, Voilà. et nord par les sous-préfectures de Bogué et Kankalabé. Bon, entre parenthèses, ça c'est une autorité du CNRD qui s'exprime comme ça. Ça c'est entre parenthèses, hein. On peut continuer. On vous Elle est composée de 27 secteurs répartis entre six districts qui sont Peno, 788. Bogué, Dabakoué, Katigia, Kourou Séré-Yabé et Mafara Centre. Voilà. Érigée en arrondissement en 1976 sous la direction de El Hadj Mafara, vient de devenir sous-préfecture de l'avènement de la Deuxième République. L'avènement. Bon, c'est pas grave. Mi anndaa si ɗon nande lan ɗo, en attendant, ɗo mi heɗiti on ko tawata haray ko jaleeɗe ɗo. On va mettre le temps à profit. C'est à 1000, on va commencer. Mais haray mi salmitike on taw on fof. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Miɗo mari ɗo question mo mi faala landaade, mi anndaa si Oustaz Saydou Sow iɓe ka direct meɗen ɗo. Na non kamɓe tun, kono ko ɓay miɗo anndi kamɓe ɓe wowi seenaade ɗo. Mi lanndo en enen fof ɓe karmokooɓe ono wonɓe ɗo. Goɗɗo ara o naata e juulirde juma. Sifa wano hankin ɗo. O ara o hewta tawa ka juulugol ɓe waɗi darnde ɗimmere nden. Ɓe turike, ɓe ɓantike, ɓe sujji laabi ɗiɗi on, ɓe jooɗi ka tayyagol o tawa ɓe ɗon. O ara o habbira, o tawda e maɓɓe, o nennitoo ɗon haa ɓe salmina. Si ɓe salmini, en anndi mazhabaaji ɗiɗi no woodi. Wi'ugol ngol on tigi ko yo yoɓitu ko tawi waɗaali kon, e ɓen innuɓe yontii timmintin ko lelli kon. Kono ɗoo, o aru o heɓaali rukuu, o heɓaali sujuudu. Ko o jooɗi, o tayyodi e maɓɓe. Si oo ɗoo salmini, nden julde ɗon ko honno o warrata nde? A, ko yo waɗu darɗe ɗiɗi ɗe o ratti ɗen, ko ɗum woni ɗon haray o waɗi ko feƴƴi kon, o waɗi kadi ko lannitii kon. A, B, on tigi, B, ko yo on tigi juulu darɗe nayi, ɓay haray ɗon hannde kadi ko feƴƴi mo ko fanaa on. Kaa ko honɗum on tigi waɗata? C, ko option arano on, mo juulude darɗe ɗiɗi ɗen. Est-ce que ɗen darɗe ɗiɗi ɗon, o juulay ɗe o feññina no woniri non almaami on feññinno, kaa o waɗay ɗe qunuutu? Ko question ɗo mi faalaa e lanndaade, mi ndaaro e commentaire ji ɗin, ko ɗum woni ko jaabaa e mum. Haray non miɗo yaakitori on moƴƴa moƴƴa, walloygol en ɗo, jaabagol o question, ko woɓɓe woni ko lanndii lan. Jooni non ɗo mi jaabo ɓen tigi ko tawata haray mi anndaa, mi lanndoo en, maa haray si miɗo anndi mi fellita, mi lanndoo en enen ɗo yanñen. Wooday kadi ɓe tawata no gasa woniino e o alhaali ɗo, tawo ɓe wallitoray kadi kon ko jaabetee ɗon. Mi yiltito e question on, parce que en timmini 1100, on jaaraama buy albarka. Goɗɗo naata e juma, sifa hankin ɗo juulugol. O hewta o tawa ɓe waɗii rukuu ɗimmo on, ɓe ɓantike ɓe ka sujuudu, o jokka o tawda ɓe ɗon sujuudu ɗimmo on. Sikkugol makko no gasa ko darnde aranere nden. Ɓe immoo ɓe jooɗoo tun, ɓe immoo tun ka sujuudu ɗon, o tawa ko jooɗagol. O nenno, o habbitoo ɓe ɗon, salminee. Mazhabaaji ɗin ko ɗiɗi wi'i. Ko yo on tigi waɗu ko feƴƴunoo kon, maa ɗum on tigi lannitoo ko heddii kon. Kono ɗum ɗon ko tawɗo heɓidi e maɓɓe goɗɗum. Oo ɗoo non ko heɓidi e maɓɓe woo, ko kon ko jooɗii ɗon. Est-ce que taw go'o on ɗon heɓii julde jamaa nden? Ɗimmel muuɗum ko honno o duwaa yoɓitirde kon ko feƴƴi ɗon kon, maa o duwaa waɗude julde makko nden? Ko ɗum woni, est-ce que o waɗay darɗe ɗiɗi? Si ko darɗe ɗiɗi o feññinay ɗe, ɓay kanko ko ɗum o rati, kaa o waɗay darɗe nayi? Parce que ko fanaa hannde kadi o woni e juulude. Est-ce que on ɗon kañum kadi innete o heɓii julde juma nden, maa o heɓii julde jamaa nden? Ko ɗii ɗoo woni haray wonmi e lanndaade on ɗoo, mi ndaaroya e commentaire ji ɗin. Si tawi son on hino nanaade 5 sur 5, haray ɗe waawi fuɗɗaade, parce que on est déjà à 1263. Miɗo habbitaade ɗoo, Aalimu, mi hiwritike ma ɗon, Fuutanke Jeyal, mi salminii ma. Ibrahima Yasriba, kañum kadi haray salminaama. Mi profita ɗoo, haray en attendant yi'ugol réponse ji mooɗon ɗin ɗoo, mi hiwro groupe ji WhatsApp ɗin fof, mi fuɗɗoro tawa haray uddituɗo on, ko ɗum woni Madame Aïcha Diallo, Lasso Wallindiral. Hiwroɗen ɗoo kañum kadi haray mojobe WhatsApp ɗe jogiɗen ɗen fewndo ɗoo, hiɗen jogii ɗe terlen e jeetati. Fuɗɗoreɗen Côte d'Ivoire, taw no mi wi'i ɗon, avec 104 membres, Sierra Leone avec 55 membres, Sénégal avec 81 membres, Guinée Conakry avec 40 membres, France 22 membres, e débat on kañum kadi, groupe mo watiɗen udditi ɗo, on est à 210 membres, Angola 17 membres, Suisse 12 membres, Allemagne 9 membres, Guinée-Bissau 16 membres. Haray ko ɗiɗo jogiɗen ton. Annditen non ɗo kala ka goɗɗo woni, haray o tawdaaka e groupe goo kañum kadi. Annditinen kadi haray jamaa on ɗo ɓe weltanaama moƴƴa moƴƴa, na nombre on konti nder ton, ko qualité yimɓe wonɓe nder ton ɓen. Parlant justement de Côte d'Ivoire, tawɓe ɓen ko ɓe très, très actif. Haray mi salmina ɗo Lukuta, ɗum haray hiɗen mari ton kañum kadi haray karmokooɓe meɗen, mawɓe meɗen moƴƴa moƴƴa ɓe salminten ton. Sengo Kundara on kañum kadi Badiar on en salminay ton kañum kadi haray karmokooɓe meɗen maaketeeɓe Alhaji Ahmad Mukhtar Kundara. Lukuta on nanen ɗa ko maaketeeɓe ɓen haray ko Cheikh Ahmad Tijani, ko ɓee ɗo haray salminten. Hino ton kañum kadi anonyme ɓe tawata haray e waawata haray yewtude inɗe maɓɓe hiwroɗen ɓe. E yeggitata tun haray sengo Leeluma on e sengo kañum kadi Kubiyaari ndin en hiwroto ton moƴƴa mawɓe meɗen. Sengo kañum kadi haray Mombeya on en salminay ton jamaa on hiwroɗen ɓe kadi fatunde mawɓe mokubaaɓe meɗen feƴƴinɓe sengo Senegal. Ɓe Mombeya kummaluɓe moƴƴa tugalal kañum kadi haray yo Allah hinno ɓe yaafoo ɓe e yeggitaali kañum kadi haray ɓe ɓuriya ɓen. Ɓe fode hajji ɓen moodi haray sengo kala ka wonɗon e hoore windere nden. On salminaama. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray musiɓɓe yiɗɓe mo kala innde muɗum e yettoore muɗum nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon e muɗum ka hoore winndere ɗo, on salmitaama maa on salminaama. Onon e ɓeynguureeji mooɗon, en torike Allah yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e meɗen. Amin ya Allah. Hannde ɗo kañum kadi hiɗen heyɗintinde jonnde meɗen nden. Rappelen hannde ɗo nous sommes le samedi 3 septembre 2022, soit 2 jours de l'an 1 de l'arrivée du CNRD du côté de la Guinée-Conakry. Il est présentement 20 heures passées de 41 minutes à Conakry. C'est 2 heures de plus du côté de l'Europe et 4 heures de moins du côté des États-Unis. 8 heures de plus du côté de l'Asie, à certains endroits. C'est le cas notamment de la Chine, où 4 heures ou 6 heures de plus, je voulais dire, où nous avons beaucoup d'abonnés qui nous regardent en ce moment et qui nous témoignent leur fidélité et leur détermination à accompagner ce que nous sommes en train de faire. Vous êtes vraiment remerciés et nous vous en sommes très, très reconnaissants. Haray Madame Maimouna Diallo Sengo Sénégal, ɗum ko iwruɓe Timbi Madina. Haray mi salmitike ɓe, mi weltanike ɓe moƴƴa. Sengo kañum kadi haray France on, équipe France on ɗon ka FRAPP, haray on weltanaama moƴƴa, on jarnaama. Madame Kajjatu Ba Ndalawo, haray mi serkita on ɗon ka hiwragol on. Sengo Kankan kañum kadi haray Oumar Diala, mi salminiima, mi salmini kadi miñiraawo ma wontirɗo on Sengo Chine on. Wano non kañum kadi haray en yeggitaali hiwragol Sengo Côte d'Ivoire on, parce que Côte d'Ivoire ko nokkuure tawnde nden e nder Afrique on fewndo wonɓe ɓen le plus actif ka dartanagol ɗo fii o FRAPP on. En hiwroto haray ɓe Man ɓen, hiwroɗen kañum kadi wonɓe ɓen Tekube, hiwroɗen wonɓe ɓen Adjamé, hiwro wonɓe ɓen kañum kadi Yop City. Moodi Sengo Côte d'Ivoire on mi waawata lintude haa mi faljoya ɗon. En aroyay ɗum ɗon e laawol goo. Fow e muɗum ko woni e feƴƴude kon ka nder mojobe nder ton, haray on weltanaama, on jarnaama, sabu hiɗo wakkili moƴƴa non. Questionji ɗi lanndi ɗon ɗin ɗon, en ndaaray no jaaboroɗen ɗi ɗo hannde. Par exemple, ko honɗum woni haray objectif FRAPP on, ko ɗum woni haray père, homɓe kadi woni père fondateur ɓe ɓen, ko honɗum kadi woni haray source de financement FRAPP on, ko honɗum haray sendi FRAPP e ɗi mojobe tawnooɗe haray no créano. Est-ce que ko parti politique, est-ce que ko organisation société civile? Ɗum ɗon fow en ndaaray si temps on permetti en à la fin de notre vidéo, si Allah jaɓi, jaabitagol ɗum ɗon. Hannde ɗo haray hiɗen mari toɓɓe nayi e kunto e toɓɓere meɗen aranere nden. Haray en aray ɗo taw e français on, si aroyen kadi haray e pulal on. Les points à l'ordre du jour en ce samedi 3 septembre 2022 sont: révélation de Jeune Afrique parlant des erreurs ayant conduit au putsch du 5 septembre 2021. Pourquoi l'apparition d'un tel article maintenant et à quoi s'attendre maintenant que cet article est mis sur la place publique? Ensuite, deuxième question, en prélude à l'an 1, deuxième point, je voulais dire, en prélude à l'an 1 du CNRD, avec une crise générale, là on ne va pas dire économique, politique ou sociale, c'est une crise générale parce que même au sein de l'armée, il y a une crise qui ne dit pas son nom. Pire, et cette crise, elle est pire que celle du temps de monsieur Alpha Condé et qui a conduit au coup d'État du 5 septembre. Aujourd'hui, quels sont les scénarios probables? C'est-à-dire que, voilà, l'an passé, on savait que ça débouchait à un arrêt du pays ou bien à un coup d'État. Donc, il y a eu le coup d'État. Et là, présentement, au temps T, nous sommes à peu près à 2 jours de l'anniversaire de l'arrivée du CNRD. Quels sont les scénarios possibles et que risque présentement le parrain, c'est-à-dire celui qui a perpétré le coup d'État un an après? Troisième point, incident à l'aéroport de Gbessia avec des compagnies aériennes, Turkish Airlines, d'abord la compagnie turque, ensuite, hier, c'est-à-dire dans la nuit d'hier à aujourd'hui, il y a eu encore un autre incident, disons un accident tragique, et qui a coûté la vie à deux personnes, deux travailleurs, des agents de sécurité. Qu'est-ce qu'il faut savoir par rapport à ces deux incidents ? Celui qui avait eu lieu en altitude, c'est-à-dire dans les airs, au sein de cette compagnie aérienne où il y a eu des blessés, nous dit-on. Qu'est-ce qui s'était passé ? Nous allons vous faire écouter ici un extrait sonore de qu'est-ce qui aurait pu être à l'origine de ce remue-ménage à l'intérieur de cet avion. Et ce qui se serait passé sur la piste d'atterrissage, où on dit que c'est des agents qui étaient sur moto et qui traversaient. Réellement, qu'est-ce qui s'est passé ? C'est ce que nous allons tenter de répondre ici. Quatrième point, c'est celui de la CAN, entendez par là la Confédération africaine, la Coupe d'Afrique des Nations, je voulais dire, prévue pour 2025, et dont la Guinée est possiblement ou potentiellement l'organisatrice. Qu'est-ce qu'il faut savoir aujourd'hui par rapport à cette CAN dont l'organisation risque d'être retirée des mains de la Guinée et confiée à un autre pays, nous dit-on l'Algérie ? Et quel lien faire avec ce récent décret fait par le CNRD où on a érigé l'organisation de cette CAN 5 ans après à une priorité nationale ? Quel lien faire et quelles sont les révélations que nous pouvons vous donner ? Ça, ce sont les quatre points. Et le cinquième point est en réalité un condensé de points que nous avons appelés les divers, où nous allons parler de, par exemple, de nos camarades qui font leur 36e jour de détention à la maison centrale de Conakry. Je parle bien sûr du camarade Foniké Menguè, et qui a été rejoint dans son arrestation par deux autres camarades encore. Je parle de Ibrahima Diallo et de l'honorable Cheikhou Yaya Barry, qui font leur 35e jour, donc ils sont à leur cinquième semaine depuis l'arrestation. Ne les oublions pas, d'abord dans nos prières, mais aussi de mentionner à chaque fois que l'occasion se présente que ces personnes-là sont injustement arrêtées et compter le nombre de jours, comme le faisaient certains médias à l'étranger lorsqu'il y a eu arrestation ou kidnapping de certains journalistes. Donc, chaque matin, il faut qu'on fasse le compte en disant quel jour ou combien de jours ils ont fait en étant dans cette arrestation arbitraire. Comme nous allons aussi parler de beaucoup de problèmes, par exemple, ce véhicule qu'on a offert à Hadja Binta Lali, parler aussi de quelques dessous et relever quelques anomalies par rapport à ce problème. Haray jamaa, ko saɗi mooɗon ko tooli en anndintinay ɗoo ko ɗerol meɗen ngol, Hakkil Faamu e Pinal, woni wonɗon e ndaarude ɗoo, tawngol ngol hino jomondiri e ɗeri ɗiɗi, tooli mooɗon ka toola e ɗerol ngol ka Frappa. Hannde ɗoo ko jemma asewe ñallal tammal ngal e lewru septembre nun 2022. Hiɗen mari hannde toɓɓe nayi e kunto e toɓɓere meɗen aranere nden. On gasa on humpitike ɗoo wondema Monsieur Alpha Condé ka woni ton holli ninse makko ɗen e ko tawata haray ko ɗum ɗoo waɗi haa o coup d'État waɗi, o yewti ɗon fii ellaaji tati, maa faayereeji tati ɗi o waɗi. Ɗum ɗoo non woni ko yalti e nder ndu ɓatakuru maa ɗum ngal kumpital wiyeteengal Jeune Afrique, yewtungal ngal fii ɗum ɗoo journaliste o wiyeteeɗo François Soudan, tawɗo eno anndiraa humpitagol ko woni e feƴƴude ka paleeji ɗin. Wano ñande coup d'État on waɗunoo, ko kamɓe attinoo anndinde jamaa on tigi tigi ko woni e feƴƴude ka palais. Donc tawɗo eno ɓattondiri e laamuuji ɗin. Oo ɗoo woni ko yaltini ɓatakuru, holli wondema wonɓe ɓen siɓɓe maa ɗum ɓattondirɓe wonɓe huwondirde e Monsieur Alpha Condé ɓen, holli wondema ko ellaaji tati ɗi o ninsi, ninseeji makko, tawɗi ɗin haray ko ɗii ɗoo wonnoo ardinaano hakkil haa o coup d'État waɗi. Lanndiɗen non wi'uɗen ko fii honɗum si tawii ko à peu près un an ɗum ɗoo woni e yaltude, e ko honɗum kadi woni haray ko huulaa ton, ko honɗum haray jooni non haanoɗen faamude e ɗum ɗon on, ɗum woni toɓɓere meɗen aranere nden. Mi yaltinana on ɗoo révélation ji. Toɓɓere ɗimmere nden ka tawata ɗoo, hannde ko asewe, hiɗen anndi ko sifa o asewe ɗoo, si en ardiri ka lebbi ɓaleeji, wonnoo ka Monsieur Alpha Condé ɓay iwti vacances makko ɗi o waɗunoo ɗin, senngo Turquie e senngo Suisse on. Ɓay o hewtiti, o waɗuno bain de foule, o yalti, o jindi, anndintinen ɗum ɗon. O yewti yewtereeji ɗin ɗi tawnoo o anndaano nden ñande jemma, si niɓɓiino, nde no weeta hara o ittaama e laamu. Wi'en non jooni haray CNRD on wi'unooɓe ɓen ɓe ittii mo, ko ŋakkuuji hari woodunooɗi waɗno haa ɓe itti mo kanko ka laamu ɗon, ɓe ciwlii mo, ɓe yehi ɓe dummboyi mo. Ɗum ko e ley kuugal Colonel Laye Mamadi. Hannde ɗoo non ndarten non leydi ndin ko honto ndi fewnii ɗoo ka tawata haray hitaande no timmude gibi CNRD ari jooɗii ka jullere wippiinde. Wi'uɗen non haray ko honɗum hannde ɗoo waaweten kañum kadi haray tanƴinaade ka tawata leydi ndin darike ɗoo, ko honɗum haray waawata waɗugol scénario possible ji ɗin, e ko honɗum tawata haray kañum parrain on fewndo ɗoo mo mari kulol maa kon ko tawata haray no hasii ko heɓa mo. Toɓɓere tammere nden ko ko tawata on tinii, on yi'ii ɗi hay si tawii na fure, nguu teewu ka tawata haray ɓanndu, ɓalli yimɓe no seekiti, ka ɓe naati e nder tribune avion, waɗu ɗum ɗon ka aéroport Conakry ɗoo, hankin hino weetude hannde ɗoo, si naa mi faayu. E kon ko tawata e yuɓɓindiray ɗum ɗon e ko innano avion goo kañum kadi apew makko yanugol makko senngo kankarri ndin tawi ko avion wal Turkish Airlines. Ko ɗum haray haanuɗen faamude yuɓɓindiren e ɗii piiji ko woni e waɗude ɗoo ka aéroport. Ɗum ɗon kañum kadi haray weeɓiten ɗum ɗoo toɓɓere nayaɓere nden. On nanii haray balɗe ɗiɗi no feƴƴunoo ɗoo ka innanoo Lagine haray jattitaama organisugol Coupe d'Afrique des Nations on 2025, ko ɗum woni e nder duuɓi tati. Haray kamɓe ɓe yalti ɓe inni hinaa goonga. Ko ɗum ɗon haray haanuɗen faamude e ɗum ɗon, ko tawata ɓe faala jattitude ɗum ɗon. E ko honno yuɓɓindirten ɗum ɗon ko tawata ñallal ɓaawo ado ɗum ɗon o waɗude, hari kañum CNRD on waɗi décret mo ɓe inni organisugol o Coupe d'Afrique des Nations waɗaama hannde kadi priorité, ko ɗum woni muhimma njano mo tawata haray ko ɗum ɗon hikkinaa yeeso fii leydi ndin fof mo kala e no haani tambitagol ɗum ɗo. Ko ɗum woni haray toɓɓere nayaɓere nden, ko ɗum haanuɗen faamugol e ɗum ɗon. Jowaɓere nden ko kunto e toɓɓe ko tawata en yewta e ɗo fii piiji ɗiɗi haa tati, goɗɗum ɗum ko tawata haray coordination Tabital Pulaaku on jeunesse on, coup d'état mo ɓe fondi haray waɗugol ngol ton fii ƴoƴƴingol goɗɗo de manière illégale. Deuxièmement, ko fii ngal otowal ngal tawata colonel on okki Hajja Binta Laali. Tammun ɗum ko anndintingol ko ɗon kadi haray wonɗen fuɗɗorde ɗo. Wondema haray musiɓɓe meɗen, camarade meɗen ɓe on ɗe waɗiɗude cippiro ngon. Hannde woni balɗe 36 gibbi haray ɓe nannga ɓe ciwla e hoore ko tawata haray hinaa e sariya woni ko jokka, ɓe naɓa ɓe sokoya. Haray tawi yeggitu fii ɓee ɗo. Ñalaande kala feƴƴunde ko yen limunde anndintinen ko balɗe jelu woni ka ɓe woni ton. Ɗum ɗo kadi permetay en waɗugol ngol hara fii maɓɓe yeggitaaka, sabu si fii maɓɓe yeggitaama, haray en yewtike ko ɗum woni conséquence ji muɗum. Ko ɗee toɓɓe ɗo woni haray ko marɗen, on yaafoto non, en torike Allah, en yettii mo taw kanko haray newnanɗo en haray fottitugol ɗo, heyɗintina nde jonnde meɗen ɗo. En yettii mo, en torike mo kadi yo newnan en seeden ɗo e hoore jam. Mi arii mi jooɗike ɗo, anniye an on ko yewtugol kon ko moƴƴi ko tawata mi torike Allah yo hawrindinam e sawaaba. Mi yewta kon ko feppi, onon kañum kadi o faamina on kon ko ɓuri e moƴƴude. O waɗanan mi baraaji ko mi yewti kon, onon kadi baraaji ko heɗitiɗon kon ɗo. O waɗana en nafa muɗum aduna e laahara. Amin. Si ɗum ɗon no waɗi, hara yetten mo kanko Allah, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen, min particulièrement. Si ko axe muɗum no waɗi no mi wiirno non, anniye an on ina bonnugol, woni mi falju, woni mi faayi, woni mi raɓɓinɗini, haray onon wurte kon ko tawata e no aali, fewni ton kon ko tawata e no ooñi, lelli ton kon ko tawata haray no lelli. Sabu haray après tout ko faalaɗen ko yo timmu, donc haray si lelliri senngo an haray ɗo waawi lellitude, sabu ɗerol ngol ko ɗerol meɗen. Kala on marɗo annde nde mo arata o jooɗoo ɗo, yo Allah ittan mo annde nden. Kala on marɗo maakunde, yo Allah ittan mo. Kala on marɗo faale dagiiɗo, yo Allah newnan mo. Woni ka ka ɗaɓɓere makko, woni ka ka cellal makko, woni ka woni wo e konti woni e ɗaɓɓude no wi'irɗen non, si ko dagii, yo Allah okkor mo. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray hannde ɗo kañum kadi hiɗen fuɗɗitaade yewtere nden, tokken ka darinoɗen ɗo. On nanii ɗo o vidéo mo zuwinɗen ɗo, tawɗo haray ko hooreejo waɗaaɗo e hoore nokkuure nde tawata mo ko baaɓe buy hino nder ɗon. Tawɗo ko e innde CNRD woni e yewtude. Oɗo non ko anndintinimmi nde yewtere makko ɗo, ka woni e janngude kaydiiri non waɗaandi yeeso makko, ndi o waawaali janngude, ko woni tun ko anndintinimmi. Tan Seeku Tuure mi nanno hino moke inna wo, Seeku Tuure no marno, mi anndaa si ko miññiraawo makko e si ko siɗɗo makko, ɓay hari ko siɗɗo, siɗɗoyaagal kadi yimɓe ɓen noomirteno. Gare voiture d'avion no gasa, on nanii on histoire ɗon. Taw ɗon innaama ko senngo Labe ɓe ƴettuno ɓe naɓi ton gouverneur jo iwnooɗo Faraana, o ari ton. O inni wo ka yewtere makko, nous remercions tous ceux qui sont venus pour l'ouverture de la gare voiture d'avion de Labé. Gare voiture d'avion de Labé, ino mari lien e ko ko wonɗen yewde ɗo, parce que en fait ko aéroport on wonno e yewde fii mum. On tumaari inneteno no gasa Lagine no indi pet indépendance on, donc haray yimɓe cadre ɓe taw heɓaaki moƴƴa jannguɓe. Mais ɗo 64 ans après, hiɗen mari sifa ɓe cadre ɓe ɗo ɓe tawata ko ɓuri yurmude vidéo on, koko tawata si on ndaari fonctionnaire ɓe goo jannguɓe, hiɓe darodi e suno, hiɓe yoomi e hoore ɓe waawataa jalude, alaa ko ɓe waawi, parce que ko yoora paɗeejo hooreejo maɓɓe woni e janngude ɗum ɗo, ay nay nandi goɗɗo waawataano ƴettude janngana on. Donc, o torture, o sanction moral mo tawata ɓee ɗoo no darii, ɓee waɗuɓe ɓen ɗon, waɗuɓe chaîne ka, waɗuɓe ɓen kan ɓoggol ka daande maɓɓe, hiɓe waɗi ɗon badge, ɓee ɗoo ko haute autorité ɓe tawaaɓe ɗon. Kono hino ɓe reeni o hino janngude ko tawata naa ɗum discours on wowli, kono alaa ko ɓe waawi. So ndaaroy vidéo on, goɗɗo ino waɗi casquette ɓaleejo wonɗo ɓaawo, himo ƴuufi jaleeɗe, on ɗon o yahoyay haa o tawa o waawataa daraade yeeso o torture ɗo, ko maa o yaha nokku goo o jaloya o arta. O image ɗo o waɗi tour du monde. Woni ka Ivoirien ɓe, ɓe woni ka Burkinabé, ɓe woni ka un peu partout. Ko goɗɗo wonɗo senngo Philippines mo mi weldi e muɗum, addani mi o vidéo, inni ɗum ɗo ko ka leydi maa ni, ko ndi leydi wonɗa e cippirande fii mum. Min ni mo avec gêne wonde ma hii ko leydi an ndin ni. O inni comment se fait-il leydi Lagine ndin inna ndin ko ndi adii hendaade indépendance, marnondi président jo tawnooɗo ino waawi haala ɗon ko Ahmed Sékou Touré, kono haaɗi ɗon ka haala wi ɗon tun. Tawa eɗen mari cadre ɓe tawɓe hara ko wonɓe aussi médiocre que ça. O inni si tawi enen en waawataa heɓude ko innetee Lagine heɓi wano Jallo Teli en, heɓi ɓen cadre ɓe njanɗuɓe fuu, tawa enen en waawataa heɓude hikkinteeɗo yeeso ko ɓee ɗoo hikkinte yeeso. Réponse on ko simple, hay miɗo woni gêné, ah. Mais tuma heɓuɗaa laamu, laamu ngu tawata hikkiiɓe yeeso ɓen ko médiocre, ko na méritocratie wona e waɗeede, ko favoritisme, ko népotisme, ko sifa ɗi poubelle ji hara heɓete. Malheureusement non, si leydi tawi ko sifa ɓee ɗoo hikkini yeeso, ko honto haray ndin ndiyata? Bunɗo haa hannde ɗuwaali, ɗowaali bunɗo, ɓe ronki yanoyde e nder ngayka. Ɗoo non, situation on na hay bunɗo woni e ɗowde bunɗo Lagine. Ko bunɗo, bunɓe ɓen non yaafoo lan, ko exemple tun wonɗen e jonnude, annditen non haray wumiɗugol na wumiɗugol gite. Goɗɗo ino wona bunɗo, si Alla ittanii mo gite ɗen, remplaçanay mo hakkil. Bunɓe ɓen hiɓe mari hakkil ɓuri enen ɓe wi'ɓe hiɓe yiide ɗoo. Parce que kamɓe hiɓe yi'ay, ɓe nana kon ko tawata e reena. Annditinen ɗoo ɗon kadi, naa gite yi'ata, ko ɓernde. Ko ɗum waɗi si ɓernde nden non nde fermike, on tigi haray ko bunɗo ɓuri on tawɗo ino udditi gite muɗum. Hannde ɗoo non Lagine ko ɓen bunɓuɓe ka gite, ko ɗum woni ka ɓanndu, e bumiɗuɓe ɓen kañum kadi ka hakkil, ko ɓe hikkanii e yeeso ɗoo, no ɗowde ɓen tawɓe ino mari gite. Hiɗe reeni wondema otowal ngal ngal darinoke, ɗe reeni crise on hannde kadi ko impasse total, mais parce que ko oɗa hikkina yeeso ko ma jentitoɗen habbole. La question que je me pose fewndo ɗoo, ko jusqu'à quand habbotoɗen ɓe bunɓe ɗoo ɓe naɓa en yeeso? Ma ɗum ɓe faamina, ma ɓe sikkay ɓe naɓude yeeso. Parce que en réalité, na yeeso wonɗen e yaade. O yii ɗoo o photo mo mi waɗi ɗoo, otowal no rondi bulldozer ngal iri. Wi'uɗen ko ka Lagine on ni. Yimɓe ɓen ɓe yii tun otowal iri ngal ngal, ɓe ronki faamude ko honɗum woni signification on image ɗon. Taw ɗon en réalité, Lagine en darike, kono na wondema en alaa solution on. Hiɗen wondi e solution on. Ko woni puisque chauffeur jo on o alaa hakkil anndugol wondema si ngal otowal ɗoo ngi bulldozer wi, parce que ngi huɓɓina ngi ƴawi ka oto. Donc ko huɓɓinoyteengi kadi tippo, puisque non ngi waawi tippaade, haɗi tippinaa ngi ɗoo ngi pooɗa otowal ngal ngal yalta, hannde kadi non continue a laawol ngol. Mais puisque ko ngañaneendi wona yehireede, ɓee hikkinɓe hoore muɗum yeeso ɗoo, ɓe alaa heɓude hakkil annditugol ndii leydi ndi darike, kono ko honɗum darni ndii leydi? Ko faute meɗen enen tawɓe ɓen hiɗen ƴetti jooɗii ɗoo kaggi nguu laamu ɗoo jogitiingo alors que en gaynataa. Voilà le malheur guinéen hannde ɗoo. Justement non fuɗɗoɗen yewtere nden. Nde tawata nden ka toɓɓere aranere. Nden toɓɓere nde tawata miɗo anndi buy ariino ɗoo habbitagol ko honɗum Toola no gasa arata ɗoo yewta fii vidéo ji ara yaltuɗi e hoore Toola. Mi faala yo ɓannu alluuje ɗen saaten ɗe. Yaafoɗon non ɗoo, na wonde makko karmo ko yaagal mi woni on e waɗde. Ko woni tun nde miɗo wi'a heɗoree lan hakkil, yimɓe ɓen sikkay mi wowlay tun woni min na heɗoree lan hakkil. Parce que mo kala mo tawɗo heɗoraaki lan hakkil, no woodi fewndo ni wonɓe ndaarde o direct ɗoo. Direct on lannoyay ɗoo, lanndoɗaa ɓe ko honno ɓe yi'i, ɓe yeetoo, ɓe inna hari ambiance on no foti. Hannde direct on hari no foti moƴƴa. Mais hara réalité, ɓe hootidaali e goɗɗum. Ko giggol ngol waɗi ɗum. Ɓe aru tellement ɓe yiɗi jooɗagol ndaara Toola, wonde si ɓe arii ɓe jooɗike, naa hay yewtere nden ɓe nanata. Par contre, no woodi ɓen tawɓe fewndo ɗoo nii ɓe jooɗii ɗoo, hay kon ko mi faalaa wowlude ɓe anndi. Si direction kadi lannoyi, ɓe jooɗoyto ɓe sifanoo goɗɗo ɓuri hay min ko mi yewti kon. Parce que kamɓe non seulement ɓe nanii ko mi wowli kon, mais ɓe faamii ɗin ɗi mi acci. Justement non ngal ka wi'eten ɗon yaltinen alluwal ngal ndarten binndi ɗin, ko parce que min dori en hiɗen jannude ɗoo yimɓe, à la fois finde nden hakkille ɗen e bawgal makko kanko Alla, mais hiɗen jannude ɗoo yimɓe ko honɗum woni communication, ko honɗum woni politique, ko honɗum woni tigi tigi faamu e pinal on. Ɗo hara en itti hakkil kin to, parce que en wi'i heɗoree lan hakkil. Donc, ça veut dire mo kala e men no mari hakkil. Mais ka faamu e pinal ko ɗo wona e seedeede. Jooni non, ko ɗum ɗon no wonɗen e weƴƴitude ɗo. Cela étant dit, mi wi'uno nde ñande e direct an ɗo, mi inni, miɗo feraade ɗo forowol banana. Ngol forowol banana, yimɓe faamaali ko honɗum mi woni ngo e wowlande. Mi faala yo yiltito ɗo e direct ji an wonnooɗi ɓaawo. Analyse on moƴƴa à chaque fois si mi inni miɗo bugaade ɗo forowol banana, ko honɗum waɗoyta yeeso. Mi ƴettana en ɗo misal, ataaɗo wareede on sous l'ère CNRD. O suka Alla hinno Ceerno, Ceerno Diallo. Hiɗon anndi ko honɗum waɗi si kanko ka makko on waawano élucideede, anndinee ko hombo woni ko wari mo? Yiltitee direct on ndaaro mo. Ndaaron ko mi wowlunoo kon, o waaway faamude ko honɗum woni importance wi'ugol miɗo feraade ɗo forowol banana. Après ɗum ɗon, kañum kadi ngii crise wongi ngii ka nder CNRD fewndo ɗo ka kaggolji itta. Ndaaroyon vidéo an mo mi hollunoo, vidéo mi explique ko hito hombo fewndo ɓe yaltinno image Monsieur Alpha Condé ɗin, ka ɓe wonno yewtidude e makko ko o wadda kon e maɓɓe. Ɗum ɗon kañum kadi mi yewtuno on ɗon gunndooji ɗin ɗi tawata, mi ini taw mi en jonnude seeɗaaji mi feroo ɗon non kadi forowol banana. À chaque fois si mi wowli ɗum, haray no woodi ko huulaa ɓaawo ton. Ko tawata ko après e yaltitoyta. Ɓen tawɓe no mari hakkil, ɓe yi'oya ɓe annda ko ɗum ɗo toola wi'uno forowol banana ngol. Awa vidéo feƴƴunooɗo ɗo on, hiwroo ɗo ɓe Mafara ɓan, ɗum ko kañum ko to Kinɗi. Forowol banana ngol o wi'i tun alaa ngol ƴettude kanko. O ɓay naa o deemuru, naa o dammol. Ɗum kirɗimmi haa no wowliri non. Parce que en réalité o yalti, o yewti ka ndaarugol ɗo saatugol binndi ɗin. O yalti, o yewti kon ko tawata haray hewtaa haa mi yaltina on audio. Ka tawno hari o jaɓaano anndingol le jamaa on. Donc l'objectif est atteint, parce que o yalti kanko tigi o dénonci hoore makko. Ka solano tiyen ɗum ɗo hari ko juste entre parenthèse ka divers ji wonnoɗen e yewtude. Parce que hiɗen wondi ɗo e point ka divers ji ɗo mo mi faala. Yen anndin fewndo ɗo ni no woodi yimɓe tawnooɓe ɓe démarche CNRD on fii heɓugol poste ministériel, précisément poste premier ministre. Ɓe tawata mi faala ɓe yeetaade yo ɓe accu ko ɓe woni e waɗde ɗo kon. Hannde ɗo ko avertissement mi woni e waɗude par rapport e forcing mo ɓe woni e waɗde on, ko kamɓe fof woni o clan wonɗo e waɗude ɗi sonjaaji ɗi wonɗen e muɗum ɗo. Mais si Allah jaɓi en wii en dénonciray ɓe, en yaltinay ɗo kadi par A plus B, preuve ji ko honɗum mo kala waɗi. Ko ɗon non anndeten, na en foofuɓe. Ko yimɓe naafigiiɓe e faasigiiɓe wonduɓe ƴoccori wonɗen e waɗidude cippiro ngo. Tawɓe ɓen ñallal ngal fof ɓe faaminay ko ɓe opposant, jemma on fof hiɓe randude contre e ɓen wonaaɓe e cippiri deede e muɗum, ɓe inna ko ɗum ɗo waɗoton, ɓe yeetooɓe kadi janngo ko ɗum ɗo men habbori on. Sinon, je peux pas comprendre goɗɗo yo taw o démarche pendant bientôt un an, yawgol tawtindira e CNRD, et plus récemment hay e ka poste innaa ɗo hannde kadi premier ministre par intérim no noomeede, on innay no yaade wugganoyo jullere fii innugol no arde défenda intérêt pulaaku. Ça, je ne peux pas le comprendre. Awa hannde ɗo mi yaltinta audio par rapport justement e message ji on ɗon ɗin. Mais je donne jusqu'à demain, mi alaa juutinde. Pour que ɓe rectifie tir mo ɓe waɗi on. Tir mo tawata on, en waawataa wiide eɗen cippirde Monsieur Alpha Condé e wi'ugol ngol o waɗi hold-up électoral. Woɓɓe goo non kañum ara tun waɗa kidnapping, na hay hold-up électoral ɓe woni waɗa. Parce que élection ko tuma tawi innaama yahaama votaama. Mais tuma woɓɓe ari inni kamɓe ɓe décrétude ko ɗo hikketoo yeeso, ça veut dire ko min yewti kon fof ɓe jaɓaali nande ɓe faama. Puisque non en waɗirii annasiiha, en waɗirii doy yo faamotire, wota en bonnu ko woodunoo kon, wota en wirtindir, je n'ai plus le choix. Parce que en waawataa accude fanken gunndooji ɗi tawata eɗen anndi, munnoɗen ɗo womben kunndule meɗen haa ellan waɗa. Ça, c'est fini. Ɗum ɗon on hannde kadi haaɗiino e ko feƴƴunoo kon. Gibi mi ari mi yalti ɗo hannde kadi mi yeeti ko mi yarlike. Yallagol an ngol non, ça veut dire que si goonga on o kuti no o kuti o, quel qu'en soit yimɓe ɓen, ils peuvent venir ɓe traitoya après a yaltini o gunndoo ɗo, ko hoolinooɗo ma yeeti ma, a duwanoo ka yaltinde ɗum sur la place publique. Mais ko woni e waɗde kon c'est sur la place publique. Tuma tawi an a aamaali, a hulaali, a hersaali argol holla doole. Parce que tout simplement hiɗa tanƴini, hiɗa mari moyen. Argol waɗa usurpation de poste. E wara waɗa kidnapping, ƴetta poste mo tata hannda e mum. Ça, c'est inacceptable. Ka hulaali waɗugol ɗun ɗon on ɗon, min kadi mi hulataa amugol ara jooɗo, weƴƴita ɗun e kene wirta ma. Parce que hannde kadi aray ko ɗun ɗo tun waawata ma freinude e on élan mo wonɗaa yaade. Et ça, je dis ça en toute connaissance de cause, fii on tigi nanu faama rekila. Et comme j'ai dit, ça fait plus d'une semaine miɗo menasude fii ɗun ɗo. Hannde ɗo non en ari e point mo tawata, je suis obligé maintenant de mettre sur la place publique ko honɗun wonno démarche on neɗɗo ɗon on. Parce que mi wowlino ɗo, min yimɓe contacti men, yo men communique ɓe fii yo ɓe wonu premier ministre. Et on a dit que c'est impossible. A waawataa wiide ɗa défendude ka pullo, inna associé to e o gouvernement ɗo. Ça déjà, tu te disqualifies d'office. Immoyɗaa non ara tawa ɓay marsoyaaliɗaa, ko yaaro e siɓɓe maaɗa ɓen holla ɓen ɗon doole ɗen hannde kadi. Ça ne marchera pas. Bon, de toutes les façons, faame sengo CNRD on, ɗun ɗo hari c'était juste entre parenthèses, ko janngo si Allah jaɓi mi weƴƴitata ici, sur la place publique, audioji ɗin ɗi tawata. Comme j'ai dit, ça me fait mal parce que woɓɓe sikkay ɗo jooni wondema il faut pas faire confiance à Tola. Sa ari a yeetike goɗɗun Tola, o yaltoyay o weƴƴitoy après. Or sa ari a yewti lan, mi conseilli ma en privé, mi inni ma ɗun ɗo ta waɗu, ɗun ɗo ta waɗu. A nanoyaali a forci a waɗi, je suis obligé. C'est ça le devoir du journaliste, c'est la preuve. Journaliste on nde ɗa waɗa goɗɗun ko ya hollu preuve ji ko wowluɗaa kon. Donc mi arata mi inna tun mi waddi kaari ɗun ɗo e ɗun ɗo, mi haaɗa ɗon tun. C'est ma parole contre la sienne. Mais si mi yalti mi weƴƴiti ɗo, ça apprendra aux autres, parce que ko ɗun sonji en. Hiɗen andi wonɓe bonnude ɓen, kono hiɗen fankande ɓe ɗon, hiɗen jalande ɓe. Ça nous a coûté 60 et quelques années au retard ɗo. Je le dis et j'insiste, je répète. Notre ennemi na sosojo, na maninkaajo, na forestierjo. Wonɗo e sonjude en on. Wonɗo e sonjude en on ko ɓe wondude en on mun dans nos propres camps. Je l'ai dit et je répète. Cette fois-ci non, on yi'ay ɗi par A plus B. Ko honɗun ɓe woni e waɗude lumbina wuyɓe ɗo to tefooɓe on. Hiɗo yiirde petit à petit, e ko ɗo mi yettata Allah moƴƴa weltano mawɓe ɓen, tawɓe ɓen haray discours mo men waɗi on, appel findingol ɓe e noddugol ɓe on, nootike moƴƴa moƴƴa non. Mi yetti Allah moƴƴa yi'ugol ngol. Hannde ɗo ɓen mawɓe wonanooɓe tooñeede ko kamɓe woni alaa waɗde golle maɓɓe ɗen. Tawgol hannde ɗo jakay ɓe ɓuri en wonde déterminé, plus engagé et plus conscient situation on. Mi wowlataa ɗo innde mawɓe ɓe mi yewtidi e muɗum. Mais holluɓe anndini kamɓe hari annde maɓɓe nde ɓe marnoo nden, koko tawnoo kamɓe ɓe yii ko ɓe tawata menen sukaaɓe ɓen ɓe sikkuno hari men yi'ataa ɗum haa feƴƴa ɓe kamɓe. Ɓe wi'i hannde hay si ko hannde haa ɗo ɗo ngurndan maɓɓe ɗan ɓe feƴƴini, ɓe naatoyay ka qaburu maɓɓe ɓe weltii anndugol ngol, jakay no woodi on génération finoyooɓe annda jaka dartagol ngol ko maa en. Deuxièmement, kañum kadi ko maa jogondiren deux. Donc, son sikki hara oya discours waɗanooɗo ɗo adressa e notabilité sage ɓe meɗen ɓen o battinaali. Non, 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 non. Alhamdulillah Rabbil Alamin, o battini moƴƴa parce que déjà ɓe ɓurti engageade. Ɓe ɓurti nugol hannde kadi ɗo si ko sabu maɓɓe laamu wonno en e fuutorde, hannde kadi ngu fuutotaako en en. Si tawi kadi ko kamɓe wonno tambaade ɗi laamuuji ndudarankeeji, hannde kadi ɗo si ko kamɓe ɗum ɗo wattata. Mi jonnataa inɗe, mais mi weltanike ɓe. Ɓe fop ka ɓe wontiri. Woni ko wonɓe ka nder leydi, wonɓe ko wonɓe ka yaasiiji. Ɓe fop hannde ɗo, ɓe fop ɓe mottondiri, ɓe waɗi hannde kadi, ɓe fop ɓe fewtinay muraadu moƴƴuru ndin e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Ko ɗum ɗo ɗaɓɓunoɗen. Ko ɗum ɗo kadi wonno ko ɗomanoɗen kon. Hannde ɗo, déjà, c'est un très bon signe yi'ugol annda faalanooɓe waddindirde en e mawɓe meɗen ɓen, ɗum ɗon c'est impossible, gasata. Mo kala hari no méfier oya jaka ko enen jaka marno ella on, naa kamɓe mawɓe ɓen. Ko yi'ugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen alaa nantondirde, alaa jaɓude faamugol, ɓe tawi jaka kamɓe kadi woɓɓe ɓe yo wallitiiɓe ya kañum faamotirɓe ɓen bete, haa gaynen jittude faamotire. Hannde ɗo no ɓe yi'i en faamotiri, en fini, en anndi jaka en accu ballondirgol. Parce que tuma tawi ɗiɗo immoto ara lanndoo piiwun gootun kun, alors que no waawa accaneede gooto, ɓeya kañum imminoya gooto ara lanndoo wi'a waɗanee men ɗum ɗo, ko mbo ɓe waɗanta? Ɓiɓɓe maa ɗiɗo, ɓe arii ɓe cippirde fii piiwun gootun kun annduɗaa ko gooto henndotoo, gooto e maɓɓe waawaa accande, ko mbo torantoɗaa? Ko mbo e maɓɓe bambantaa ɗon? Ɓiɓɓe maa ɗiɗo, ɓe duwaɗaa fonnude ter ɓen, ɓe aray ɓe cippirde fii paɗal gootal maa jullere wootere, ko ɗum waɗata? Voilà le problème mo marnoɗen on. Ko ɗum ɗo mawɓe ɓen expliquani mi. Ɓe inni si on faamii, on nantondiri hannde, on accii ballondirgol hakkundeeji mooɗon. On accii ɗowtugol ɓen ɓe wonɗon e wi'ude, mi faala yo on du'ano ɓee ɗoo. Parce que ko ɓe anndini Fuuta, kamɓe anndetanooke ka ɓe yehi ɓe ñosoyi ɓe marii ton. Ɓe inni ko ɓiɓɓe Fuuta woni e noddude woɓɓe goo ara inna, aru yiida e ɓee mawɓe an ɗoo ɓe du'ano ma. Kamɓe tigi ɓe ndaara ɓiɓɓe maɓɓe ɓen si ɓe ari ɓe inna, "Eh, ko an addi oo ɗoo?" O inna, "Hii." "Hiɗa hoolondiri e makko?" Inna, "Hii." "Hiɗa faalaa e mi waɗan mo?" Inna, "Hii." Ɓe inni, "Haray ɗon ko hombo felni?" Ɓe anndini kamɓe ɓe démarchaali hay gooto politicienjo. Ɓe yahaali hay gooto ka suudu muuɗum. Ko ka ɓe woni ton ka nder fulasooji maɓɓe, katkajje woni e immodaade hara hikkiiɓe yeeso ɓen ko ɓiɓɓe Fuuta, ara tawa ɓe wi'a du'anee men kaari. Si ko ɗon tun ɓe wonno e haaɗude, haray no jaka ndikka. Kono ɓe wi'a kañum kadi helanee men kaari. Taƴanee men kaari, fallanee men kaari. Tawa non ɓe woni e wi'ude kaari ko ɗimmoojo maɓɓe goo kadi pullo wa maɓɓe. Ɓe wowlani mi, mi tawi jaka, le mal est plus profond ka sikkunoɗen ɗon. L'ennemi du Peul, c'est le Peul lui-même. Je l'ai dit et j'ai répété. Et plus hiɗen yawde, plus no yaltitande en yeeso. Parce que en alaa jaɓude faamotirgol taw enen hiɗen ballondirde taw. Si tawi non en ballondiri, ko no waawirten innude en duñay goɗɗum? Impossible, wuttengo. Aren non jooni e point mo tawata on, ko ko wi'uɗen kon ɗoo hannde, CNRD, ko e honɗum CNRD woni? Monsieur Alpha Condé, hay haalay no yaltunoo ɗoo wi'a, ko Monsieur Alpha Condé waɗi coup d'État hoore muuɗum, ƴetti jonni laamu ngun kañum e Colonel Laye Mamadi. Ɗum ɗoo yehi naati e ko'e woɓɓe meɗen ka fuɗɗoode, fuɗɗiɗen ooñondirde e CNRD. Men yalti on tuma men inni, ñaawen neɗɗo on e ko woni e waɗde kon, te en ñaawir mo kon ko sikkuɗen ko enen. Yahoyi haa ɓe utilise la même stratégie senngo RPG on, ɓe inni ɓe, kon ko nanɗon no wowlee kon non woniri. Donc, si on faala laamu ngun yo luttu juuɗe mooɗon, hara ɓeeɗa henndaaki ngu, faamotiri e amen, soutenez men. O article yaltuɗo ɗoo non, justement, ko honɗum waɗi si o yalti fewndo ɗoo? Ko parce que fewndo ɗoo ka nder CNRD ton ɓuttaa few nantondiraaka. Ɓe yettinoke on ɗoo forowol bananal ngol men ferinoo ɗoo e CNRD, haa hannde kadi ɓe ittii kagulji maɓɓe ɗin. Hannde kadi ɗoo ɓe ɓurtii exposaade, parce que hari e nder armée on tigi ɓe anndaa kii e kii hakkundeeji maɓɓe. Ɓe waawa anndude non no ɓe ciblira ɓe, ɓe waawa anndude non kon ko eɓɓaa ɗoo ko yo waɗu. Mi wowlataa ko honɗum. Hannde jaɓee wonndema mi wowlataa scénario wonɗo e arde on. Mais sachez tun une chose. Colonel Laye Mamadi no mari fewndo ɗoo trois risques ɗi o exposé e muɗum, waɗuɗi fewndo hannde ɗoo, o wonaa serein. O alaa sérénité few. Risque ji ɗiɗiiji ɗin ko e nder Lagine ɗi woni. Risque tammo on ko e nder extérieur o woni. Ko ɗum no woni ɗum maa ko honɗum waɗi ɗum? Mi faala yo on jentito lan moƴƴa, parce que ko e misan on goɗɗi, mi adda goɗɗi haa e nokku mi freina ɗi ɗon. Fii yo on waawu anndude ko honɗum habbii Lagine dans les prochains jours maa dans les prochaines semaines par rapport e CNRD on. Il faut pas tuer la peau de l'ours avant de l'avoir tué. To on nanngu kellugol. Wota on nanngu kadi insinuigol ko tawata mi wowlaa, faamee yer ko mi woni on e yewtude ko. Hannde ɗoo mi wi'ataa ko forowol banana mo woni e bugaade. Hannde ɗoo ko banana e kin tigi mo woni arde mi aawa yeeso CNRD on. Parce que ko woni on wattana yila e mum, e wii ko yimɓe tato wonɗen e yewtude ɗoo. Tammon e maɓɓe ko CNRD. Maa ɗum wonaa ɓe cippireede ɓen. Manipulation no feƴƴude ɗoo à travers ɗi communication ji. Conséquence ji mooɗon ɗin on yawitoɗo ɗi ɗum kono eɗi tiiɗi moƴƴa. O direct mo wonɗon e ndaarude ɗoo ni, himo habboraa no anndiraa non si innaama coupe hino waɗde hara ko final on. Ko final ji ni wonɗen ɗoo ni. Na mantagol mi woni e yewtude. Na kadi surestimugol ko woni e waɗde ko. Ko réalité. O direct ɗoo, ni ɓe way wa ñaaki e makko argol ndaara ɗoo ko wona e yewteede kon. Parce que ko ɗoo woni baromètre maɓɓe on, ko ɗoo ɓe anndata ko honɗum fewndi hakkunde maɓɓe to. Ko tawata kamɓe tigi CNRD wonde ko ɗoo ɓe arta ɓe renseigner ko honɗum fewndi e nder CNRD on. Ko menen ɗoo informata ɓe. Ko ɗoo ɓe arata ɓe annda ko woni e feƴƴude kon dans la classe politique et même à l'étranger, ko opinion on ɗum étranger o joganii ɓe. Parlant justement de ça, o article ɗoo ko yaltani ko un fait très simple. Monsieur Alpha Condé wayi wa si hari CNRD ɗannini RPG on, bonni fii maɓɓe. Parce que ɓe ari ɓe récupéri kala ɓen tawɓe kañum lutte mo ɓe woni e waɗde on ko lutte leñol ɓe woni e waɗude. Tawɓe ɓen fof ko extrémiste ɓe wi'ooɓe ɓen ko menen maa ɗum menen goɗɗo goo, surtout pollo arata. Ɓee ɗoo fof CNRD waɗi discours rhétorique wow ɗon innugol wallitoɗen kosan ɗan. Calebasse mo kañum Monsieur Ousmane Kaba wolta fii mum, horde waɗnde nden ɓira kosan ɗan nder ton. Ɓe ari ɓe inni tamboɗen kosan men anna nonole. Wallitoɗen ɗum ɗoo. Ɓee ɗoo fof, ɓe yawno ɓe souteni CNRD, ɓe wi ka RPG. Ils sont très nombreux, hiɗon nanude woɓɓe haut cadre, ɓe no ton kañum kadi tapis dans l'ombre, mais ɓurɓe wonde emblématique ɓe ɓen ko communicant ɓe maɓɓe ɓen. Tawno ɓen au début ɓe condamnuno CNRD, ɓe inni CNRD ittiiɓe ka laamu. Mais puisque mbuuɗi ɗin circuli entre maɓɓe, ɓe yewti de bouche à oreille, ɓe yeeta he ngu laamu menen e Monsieur Alpha Condé men faamotira. Donc laamu Monsieur Alpha Condé ngu mi woni e lannitaade. Yi'ugol non kañum Monsieur Alpha Condé wondema hannde ɗoo himo feleede, hino wi'eede ko ko o ɗaɓɓi kon o woni e heɓude ɗoo, o nanti ka haala ɗoo, o anndi, a, non seulement ɓee ɓe arii ɓe ittii lan ka laamu, kono ko ɓe itta lan kadi le minimum ko tawata ko ɗum ɗon mi faalanoo ka perdude. Confiance mo mi maridi on e électorat an on, ɓe waɗa hannde ɗoo ɓe ɗannina fii RPG on few, hara si feƴƴii lan fii RPG wowletaake. Donc on tuma, parce que article on, François Soudan wi'u tun ko proche ɓe Monsieur Alpha Condé o yewti mo. Mi naata e nder on détail ɗo pour des questions stratégiques. Mais ko article commandaaɗo. Ko honno no waɗi article on ko commandana mo mari deux objectifs. Objectif arano on ko anndingol ɓen tawɓe sali memminaade, parce que ɓe inni wondema Monsieur Alpha Condé o heɓi ko ɗaɓɓi kon ko ñaariiru ndu ne'i, ko ndu ari ñaami cofe makko ɗen. Maa ɗum ko bareeru ndu o ne'i, ko ndu ari ñaami kula makko. Innugol ngol wondema il n'a eu que ce qu'il méritait, ko ɗum waɗi so yaltini o article wi'ugol kanko o anndaano de Doumbouya, donc ɓen si ko ɓe victime, kanko kadi ko victime. Parce que vous n'êtes pas sans savoir hannde ɗoo, senngo base ko ton ɓe monani Monsieur Alpha Condé, wi'ugol Monsieur Kassory Fofana no soka, ko Monsieur Alpha Condé woni ko soki mo. Cadre ɓe ɓen senngo Mandiana no moni, parce que ɓe wi'ude ko Monsieur Alpha Condé woni e règle de compte ji muɗum ɗin à travers la CRIEF. Donc, objectif numéro 1 on, ko yaltingol o article anndina, awa contrairement ko sikkuɗon ko min kadi ko mi victime. Mi anndaano o ko nii wa'i. Si mi annduno ko nii o wa'i, mi addataano mo, mi ɓanna mo, e en même temps miɗo tuubani on, parce que ko non woniri ko goonga mooɗon, mi nanaano haalaaji ɗi yewtiɗon lan ɗin. Si mi nananno on, ɗum ɗoo heɓataano. Donc, double objectif ka objectif 1. D'abord, dédouanugol hoore makko, ɗimmel mun lanndagol makko pardon. Premier objectif, deux sous-objectifs. Deuxième objectif, yaltugol o article fewndo ɗoo, ko fii hannde kadi non, wonɓe e wiide ɓen fow, oo ɗoo ko laamu an ngun woni e lannitaade, donc sabu ɗum ɗon ɓe ronka agisude, ko remobilisugol jamaa on anndina ɓe awa ko fenaande. Si mo yaltude wowlana on to wondema e meɗen nantondiri, min ko hay CV makko on mi yi'aali. C'est ce que les médias n'ont pas compris pour ressortir. Anndina ko honɗum woni objectif yaltugol o article fewndo ɗoo. Parce qu'il faut rappeler, François Soudan acci anndude coup d'état eno waɗde ɗum ari Conakry. Pourquoi ko hannde ɗoo non o woni e yewtude en, ko kañum Monsieur Alpha Condé tawi o innay ko regret ji makko ɗin? Pourquoi maintenant? C'est la question qu'il fallait se poser. Malheureusement, manipulateur ɓe débat eno woodi, ɓe accata yahen e piste on tigi tigi fii en faamu entre les lignes. Qu'est-ce qui est derrière ça? Alors, c'est ce que nous vous livrons ici. Je répète, deux objectifs. Premier objectif, on no mari deux objectifs, deux sous-objectifs. Aranun, ko laɓɓingol hoore makko taw par rapport e kañum o wi'eteeɗo ɗoo Mamadi Doumbouya. O anndina si yimɓe ɓen inni ko ɓe victime, kanko kadi il est autant victime maɓɓe. Mais contrairement e maɓɓe, kanko, il s'excuse parce que mo anndi signooji hari no woodunoo, si o nanuno ɗii signooji o wattani yila e mun, ɗum ɗoo waɗataano. Ko ɗoo o hooli Doumbouya, o jonni mo pouvoir ji ɗin fow, o anniti mo hannde ɗoo ko o arata liɓa fii makko. Donc o anndini jamaa on, kanko kadi ko victime, wota ɓe felu mo, wota ɓe accidu mo e hoore makko. Deuxième objectif on, ko ɓen wonɓe e wiide awa e hoore ko tawi kon ko ko heɓi, ko ko ɗaɓɓi o woni e heɓude ɗoo, oo ɗoo non ɓe faamotiri, ɓe waɗi deal mo lannitaade laamu makko ngol, ari o laɓɓini hoore makko ɗon kadi, o inni si ko ɗum sikkuɗon haray memminee dey wota on jooɗo, sabu oo men jomondiraa, men aldaa huunde haaju. Justement non, deuxième point on, ko ɗum non woni scénario ji ɗin, ko ɗum woni risque ji ɗi Mamadi mari ɗoo ɗin. Jentitee ɗoo non moƴƴa tuuno no pooɗon nowru. Hannde Mamadi Doumbouya waɗi une erreur monumentale. O ƴetti opposant ɓe, o naadi ɓe e kaso, o geri woɓɓe goo, o caasi ɓe, ɓen ɓe tawata o tanƴinike ko si ɓe ka yaasi kanko o hetta hoore makko, parce que o waawataa ɓe sokude. Je ne donnerai aucun nom. Mais ce qu'il ne sait pas que ɓee ɓe o raɗii ɗoo fow, ko hay wonnooɓe ɓen ancien ennemi, il y a des risques yo ɓee ɗoo fow waawu retrouvaade contre lui. Je ne donne aucun nom no mi wi'iri non. Mais ɓee ɗoo fow, hay si ɓe wonataa sur un front commun, ɓee ɗoo fow si hawtitii jingii mo, fuɗɗi e relation ji Monsieur Alpha Condé, fuɗɗi e proche ɓe makko, ari e opposant ɓe makko, ɓee ɗoo fow à partir de l'étranger, c'est un risque fii la Guinée. On yi'ii ɗoo o piyoowo ceede, mi anndinan ɗoo non ceede. Ko honɗun waɗi si ceede hino harmi? Ko parce que ceede ɗen kanje ɗe yeetto ma tigi ko woni e waɗde kon. Je parle de Ma Touré. Ma Touré o aray tun o immo o inna o hoyɗu, o inna nkiye saare ne. Naa ɗun. Ko piyoowo ceedi, ko ɓe innata kon ñeeli bomboy, ko ɗun woni kañun on Ma Touré. Anndi to Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ka ɓe naatoyno ka nder fammeere, ko piyoowo ceede toɓɓa ramli arno wi'i himo ka nder fammeere nder ton. Ce qui veut dire jinnaaji ɗin si ɗi ƴawi ka kammu, ɗi yahay ɗi heɗitoyoo ton. E nder piiji 10 ko ɗi wowlata kon goonga on gootun arayno nder ton. Ma Touré wowluno fii arugol makko kanko ɗoo Mamadi Doumbouya ka gollidugol e seytaneeji ɗin. Aw ko ɗoo kadi o pii ceede makko ɗen, o wi'i o hoyɗu, wo ko no inni incursion rebelle no waɗude. O yewti kañun kadi hay ko on ton incursion rebelle woni e naatirde. Alors pour votre information, c'est bien vrai, hannde ɗoo la Guinée, on est exposé à une attaque de l'extérieur. Ko mo woni e waɗde attaque on, je ne saurais vous dire. Mais hannde ɗoo wattani yila moƴƴa. Ardino moƴƴa hakkil wattano yila e frontière ji ɗin. Ko mon no e wowlande ko parce que wonɓe arde ɓe, ɓe suɓataa, ɓe senndindirtaa ko hombo woni hombo. O risque ɗo Mamadi Doumbouya no anndi mo wondema himo risque heɓugol une attaque de l'extérieur. Il le sait très bien. Première inquiétude mo mari. Deuxième inquiétude mo kañum Mamadi Doumbouya o jogii, au sein des forces armées, kamɓe ko'e ɗen ɓe nantondira hannde kadi. O anndi la stratégie des trois I, le code Icare, ɓe ari ka troisième point. Un, d'abord, l'induire en erreur. Deux, le rendre impopulaire. Trois, le isoler. Ɓe lanndii mo e nder erreur. Ils l'ont induit en erreur. Ɓe waɗini mo décision ji, entre autres, sansugol innde aéroport on. Waɗen ɗoo non pause. Jentitoɗon non moƴƴa ko mo woni e wowlude ɗoo kon. Tellement Sékou Touré, fii makko on hino ɓawli, fii makko on hino wondi e tana, ko hay aéroport innitiraaɗo mo on tanaaji ɗin fuɗɗike ɗon, ko point ngo mo yewteten jooni fii muɗum. Ɗum ɗoo ko juste hari pause waɗɗen itten kun. Donc CNRD échec maɓɓe on ko inévitable parce que ɓe associé ke on lanɗo tawɗo ko gonɗi e ƴiiƴan hawtondiri e makko, ɗum ko Sékou Touré. Ɓe décidi ko o ɗoo ɓe réhabilitata, ko o ɗoo ɓe jonnita ndimu, ko o ɗoo ɓe lannitoto laamu makko. Monsieur Alpha Condé, innuno, je prendrai la Guinée où l'avait laissé Sékou Touré. Mais en réalité, c'est pas lui qui reprend la Guinée là où l'avait laissé Sékou Touré. C'est le CNRD qui est en train de continuer et de finir les œuvres de Sékou Touré. C'est malheureux. Parce que justement, ils sont venus à une époque où ce n'est plus cette vengeance qui peut aider. Ils sont venus régler des comptes à des citoyens guinéens comme eux, des choses qui ne nous amènent nulle part, malheureusement. Ils ont préféré l'intérêt personnel que de privilégier l'intérêt national. Voilà maintenant tous les malheurs qui s'abattent sur la Guinée. Hakkunde maɓɓe non ɓay ɓe nantondira, o yii ko ɓe waɗi kon kan naamori. Parce que ɓe anndi kanko Bala Samora hannde ɗoo ko jullere nden o huuli, Ammara ko jullere nden huuli, Idi Amin ko jullere nden huulani, Sadiba kan wowletaake fii makko. Ɓurɗo raɓɓiɗude maɓɓe on, comme les frères Dalton, ɓurɗo on raɓɓiɗude, c'est le plus nerveux et c'est le plus criminel hakkunde maɓɓe. Ndini wonɗon e yiide juutundi ndin ɗoo, ko Avrel non. Les frères Dalton, les quatre, CNRD on no mari cinq frères Dalton. No ɓe ɓuriri juutirde non, ko non ɓe ɓuriri jaasude bone. No ɓe ɓuriri raɓɓiɗirde non, ko non ɓe ɓuriri bone on. Hannde ɗoo o anndi qu'il y a un risque yo ɓe ciilo mo ɗoo no o waɗirnoo non. Mo mari on problème ɗoo hannde. Troisième problème mo mari ɓurɗo wonde grave on non, kaka tawi non kadi déjà ka nder force spéciale tigi, no ton déciduɓe ɓe waɗay kural e nder makko. Ɓee ɗoo kañum kadi ko ɓe deux groupes. Ko groupe ɓen tawɓe ɓen, ɓe faamotirino e kañum entourage makko on, ko ɗum woni ɗeya ko e nayi, Bala Samora en e luttuɓe ɓen, ko ɓe habbi ko occasion on fii ciwlagol mo. Deuxième groupe ko ɓe yiwɓe anndi ɗimmooɓe maɓɓe ɓen sina waraaɗo wo ko sokaaɗo, ɓe décidi ɓay tun aroya e maɓɓe, kamɓe kadi ils vont finir avec lui. Voilà les trois risques auxquels est exposé le colonel Laye Mamadi et son groupement de forces spéciales. O yii ɗo hay ƴawgol ngol en grade repoussama. Ko woni e wowlande ɗo ko non na haala caakaani koy. Ko woni puisque c'est très imminent, ko woni e arde kon, voilà fi wota compromis to mi duwano kay tuusude o sujet. Ko anndingol on tun de l'extérieur, scénario ji ɗi won e muɗum fii on prépare. Parce que tana si o ari, on memata ɓen tawɓe ɓen ko tana on tun ko yo ɗum anni e mum. On memay kadi ɓen tawɓe ɓen no wadde mema itta. Voilà donc premier point et deuxième point ko woni e mum. Parce que hannde ɗo c'est un arrêt total. Leydi ndin, si a ndaari sur le plan économique, on yii ɗo ka ɓe nodditi minier ɓen, parce que ɓe sikkuno ɓe aray ɓe waɗa chantage e ɗi compagnie minière ji. Ɓe lanndoo ɓe mbuuɗi ɓen jonna ɓuri ko ɓe mari kon. Malheureusement pour eux, ɓe anndaa hay kon ko innetee chronologie, ko honɗum woni contexte mondial on. Si tawno il y a 2 ans ou 3 ans auparavant, si ɓe darniino site minier ji ɗin, directement compagnie minier ji ɗin guuwotono ara e maɓɓe fii yo ɓe faamodir golle ɗe reprena. Donc ɓe waɗa ɓe chantage ɓen dow mbuuɗi. Malheureusement, c'est en pleine crise mondiale ka tawata industrie ji ɗin fof no woni à l'arrêt sabu guerre on Ukraine, ko fewndo ɗo ɓe inni ɓe arde ɓe waɗa compagnie minière ji ɗin chantage. Ministre Magassouba wonɗo on ka mine, o yii ka o ari ɗo, o arrêti activité minière ji ɗin fof, o sikki wondema il a été sur la bonne approche, ou bien qu'il est sur la bonne piste. Malheureusement pour eux, ɓe tawi compagnie minière hay gooto démarchaali ɓe. Ko kamɓe woni obligé nodditugol il y a 2 jours, 3 jours, compagnie minière ji ɗi yo ɓe yewtu ɓe négocia. Parce que leydi ndin darike. Na produit national brut mat en fewndo, donc activité nationale en alaa interne. Kon ko ɓe innata kon revenu national à travers les activités nationales, ko ɗum woni opérateur économique ɓe wonɓe yaade waɗoya importation. Hannde ɗo njulaajo wonnooɗo yaade commande o cinq conteneurs, ko deux ou un conteneur o woni e commandade. Leydi ndi ndi darike arrêt total, complet. Alaa yaade yeeso, alaa yaade ɓaawo, darike tun wasi haray nandi ndi leydi ndi alaa no tournude. Goɗɗo aray ɗo jooni inna, "O, ndi darike kono le ɓe ƴettude mbuuɗi ɓe okkitira." Ɗum ɗo kaka divers ji. Mi yewtoyay on ɗo jooni, kono no gasa o yi'ii ka goɗɗo yaata ñawloyo maa toroyo mbuuɗi, parce que farey no waɗude o ara ton o ƴetta o okkitira. O yi'ii ɗum ɗon, ko Guinéenjo waawi ɗum. O yi'ii goɗɗo kadi ka ñawlotoo délai ñande o duwa jonnitude mbuuɗi ɗin hewta tawa o alaa ɗi, o yaha o ñawloyo nokku goo o yaha o yoɓa. Est-ce que o yoɓi ñamaande ngo nattirnde yeeso? Aw CNRD ko ɗum woni e waɗde ɗo. Ɓe wertii pooti wiidi. Ɓe faaminande jamaa on mbuuɗi no woodi goy, mbuuɗi alaa. Parce que avancement en grade on goɗɗum e mum ko on no repoussira, ko parce que tuma grade ƴawnaa o mbuuɗi kadi jokka e ɗum ɗon. La même chose kañum kadi s'était produit l'an passé ou l'an surpassé. Tuma policier ɓen innanooɓe waɗananooma grade ji, Monsieur Alpha Condé waɗi calcul on tun tawi naa ko yonata waata gasude, ɓe rekiliti kadi e mesure on. Mone wolande on ɗo ko naa ko hotta. Parce que contrairement e woɓɓe blagueur ɓe ka réseaux sociaux ji ɗo, ɓe aray woni ɓe hotto ɓe wowla. Mi woni e wolde ɗo ko namantagol. Voilà pourquoi min ƴettay une semaine ou au moins 6 jours si min ara yeeso mon ɗo min yewta. Minimum on cinq. De lundi à vendredi, ara meɗen glanude information par-ci, par-là. Mais il y a kadi sur des choses concrètes et de sources crédibles si min yewta. Hannde ɗo, économie guinéenne on, ko hay consulat ji ɗin, ambassade ji ɗin, en parlant justement d'ambassade, contrairement ke wi'a ɗo Namori nomaama ambassadeur, pays si tawi himo e nder ko ɓe innata kon régime d'exception, ɓe permetata mo waɗugol ambassadeur jo accrédité. Ɓe wawi non proposude, kono accrédité taake. Ka Malien on ina ɗo fii yo waaw faamude moƴƴa. Mali gibi 2020, gibi coup d'état waɗuno haa tellen 21, fewndo tan IBK. Ka yawno haa ɓe inni ɓe changindirde prénomajo on, kañum onno, ambassadeur jo on Mali en France, ɓe waawaali han jooni waɗde goɗɗo ɗo. Hadi c'était un certain Diallo ou quelque chose comme ça, yewtino ɗum ɗo e nder direct meɗen go. Kamɓe kadi en représailles ɓay ɓe nangodiri e France, ɓe rapatrie ambassadeur jo France on au Mali. Donc ɗum ɗo ko question diplomatique. La Guinée, contrairement ko ɓe woni e wiide ko Namori nomaama toon, ɗum a honno ambassadeur, c'est pas vrai. Ɓe proposi mo yawgol wona to, woɓɓe inni hay e ko ñawndagol o yehi toon. On n'en sait pas trop pour le moment. Ɓay na yo fenu. Mais ce qui est sûr, Mamadi no ndarde no écartira kala ɗin danger ji wonɗi takko makko dirna ɗi. Parce que hannde o faami ɗo e nder force armée on, kañum naamori no mobilisude ɗo, parce que justement ko retardinnooɓe kamɓe wonɓe ɓen ton, ko humpondirgol annda ko honɗum woni position Monsieur Alpha Condé on. Ko ɗum waɗi si article on insisteten encore une fois. Donc hannde ɗo haaju CNRD on gaynii bonude. Parce que hari ko ɓe wonnoo ɓaarorde, ko wallugol ɓee ɗo seeɗa, monina ɓee ɗa, walla ɓee ɗo kañum kadi moninoya ɓee ɗo. Hannde ɗo non c'est indéniable, woni ko partiji ɗin à l'opposition, woni ko ɗi wonnoo ɗi ka mouvance. Fof hannde kadi anndi CNRD c'est l'ennemi à combattre. Il n'y a plus d'ambages. Communauté internationale on kañum kadi, parlant justement e risque ji ɗi CNRD mari ɗin kadi, on faamaali ɗo ko ko inna naaten ɗon non e troisième point on, risque ko inna ko retrait oo ɗo organisation Coupe d'Afrique juuɗe la Guinée. Na hitaande no mulu ko moɗa toni wojjata. Ko CNRD ko jooni no waawata faamude conséquence ji ko ɓe waɗi kon. D'abord, coup d'état mo ɓe waɗi on, mo tawata on hiɓe fondi ɓe waɗay 4 ans ji ɗin. Donc, ce qui veut dire organisation kañum CAN on, hiɓe fondi yo tawnde no CAN on organise e haray ɓe ka laamu. Comme mo imoto ara e nder régime tawɗo ara na o constitutionnel, innay no arde nder ɗon organisugol ɗum. On facteur ɗon ɓe ndaaraali mo taw haa honto ɓoggol wongol ngaɗude ngol ka daande maɓɓe hiɓe yeeso e ɓaawo. Donc, si ɓe faala yo la Guinée heɓu organisation on, ko maa taw hara tawi na régime tawɗo ko putschiste woni ka laamu, un. Deuxièmement, ɓe anndaa relation ji ɗi Monsieur Alpha Condé mari ɗin e Monsieur Antonio Souaré ko ɓe retiri ɗo Guinée Games on e juuɗe maɓɓe. Ko ɗo non ɓe faamata, ɓe annda qui a mis l'eau dans coco. Monsieur Antonio Souaré, mi wowliraali ɗon ɗo fii defugol mo problème. Mais allez-y voir, ndaaron, Gibi ka innaaɗo e mo retiranede ɗum on ko démarche ji honɗum o waɗi à l'étranger. Maa ko homɓe noddi mo ka CAF à travers l'étranger fii ndaarugol ko honɗum woni fewndo ni ko tawata haray hino ɓendi la Guinée. Kamɓe ɓe anndaa ɗo ka tawata kon tun kanko opérateur jo, tawɗo gollanii moƴƴa football on, ka ɓe ari ɓe acharni e makko, ɓe fondi, ɓe darna e activité ji makko ɗin. Ko honɗum wonata conséquence ji ɗum ɗo? Malheureusement, presse on commentaali ɗum ɗo kañum kadi. Awa alors, je vous apprends ici que ko ko woni e heɓude hannde ɗo la Guinée, parce que on anndaali ko honɗum hay fuitini o message ɗo. Ko honto o lettre kum buuwun ɗon. Ko honɗum waɗi si première page on kay yaltinaaka? Fii honɗum ko deuxième page on yaltina, à votre avis? Waɗen ɗo non lien e kon ko tawata CNRD kamɓe tigi ɓe anndi difficulté mo ɓe woni e muɗum. Ko ɗum waɗi dans la précipitation ɓe immi wo koye ɓe waɗu o décret ɗo hollugol wondema ɗo kamɓe ni priorité maɓɓe on fof ko kañum Coupe d'Afrique des Nations o. Alors que sur le plan international fof hino reeni priorité CNRD on ko honno ɓe jooɗorto e hoore laamu ngun, ɓe ɗannina kala ko woni contestation. Awa ko yeddugol non kon ko tawata ko on rapport ɓe hendi au niveau international, wondema sécurité alaa la Guinée, wondema CNRD alaa gollude fii préparagol ɗum non, ko ɗum ɗo woni conséquence ji muɗum ɗin. Hannde ɗo c'est très dommage yi'ugol ngol fuite o lettre ɗo, ko waɗi ko fewndo tawi mission déjà arɗo on ndaarugol la Guinée, mo tawata on déjà ɓe aro tun pour la forme. Mission on hino séjournude la Guinée. Et une journée après, ka ɓe lanndi ɗo o entrevue ka émission Fim FM, kañum Monsieur Beya Diallo, fii argol ngol faamina way ɓe gollude. Ndaarugol ngol ko honno jamaa on soutenirta ɓe, ko honno jamaa on soutenirta on, hiɗon nanngude wargol on jamaa. Hannde ɗo déjà taw quand je vois ɓe inna wo hino organisé de un an du CNRD. Combien de personnes ont été tuées le 5 septembre? Et qu'on fasse de cette journée une journée de réjouissance. C'est une insulte à la mémoire de ces martyrs, on va dire. Parce que, quoi qu'il en soit, c'était des hommes en uniforme qui défendaient un pays. Malheureusement, contre aussi des hommes en uniforme du même pays. Ces personnes ont été tuées, n'ont pas eu droit à l'honneur. Vous pensez que c'est pour rien que dans ces pays de commémoration, qu'on mette des gerbes de fleurs au niveau de la tombe de l'inconnu? Vous savez c'est pourquoi? Parce que ceux-là qui n'ont pas eu droit à ces, comment on dit, le mot sépulture ou je ne sais, ceux qui n'ont pas eu droit à ces oraisons funèbres, à ces prières qu'on doit faire sur le corps, et qu'on enterre dignement le soldat et lui reconnaître le respect qu'il fallait. Ceux qui n'ont pas eu droit à ça, c'est un geste en symbolique pour honorer ces personnes. Et là, on parle de victimes de guerre. Donc, entendons par là des ennemis qui s'affrontent. Et là, on parle de frères d'armes du même corps qui se sont entretués. Et là, le CNRD veut qu'on célèbre le 5 septembre, alors que les familles de ces victimes n'ont pas eu droit à voir les leurs pour la dernière fois. C'est cynique comme acte. C'est d'ailleurs rien qu'à penser à ça, je me pose des questions. Qu'est-ce qui est à la place dans la poitrine de ces bidasses qui envisagent même d'en faire une journée de célébration ? Je me pose cette question. Là, on va dire que ça fait un an et que c'est possible d'oublier parce qu'il y a eu ce qu'ils appellent des grades ou bien des décorations à titre posthume. Ces familles-là n'ont pas besoin de ces décorations. Ces drapeaux que vous avez pliés pour les remettre ces insignes, c'est pas ce qui suffit. Les enfants de ces victimes, qu'est-ce qu'ils diront après ? Que leurs parents ont été des traîtres ou bien ils ont été des héros ? Est-ce que c'était des lâches ou bien c'était des loyalistes ? Est-ce que vous avez pensé à ça ? Et plus récemment, est-ce que l'heure aujourd'hui était à la réjouissance ? Lorsque nous avons sept corps couchés dans les morgues dont les parents n'ont pas pu avoir accès à ces victimes. On dit que les forces de l'ordre, quelqu'un a dit urgent, les forces de l'ordre viennent de tuer un jeune à Koloma. C'est quelqu'un qui a écrit ça tout à l'heure. J'espère que ce n'est pas vrai. Mais quoi qu'il en soit, c'est encore une victime de plus. Moi, ça ne m'étonne pas. Parce qu'en fait, le CNRD aujourd'hui, c'est ce criminel que nous avons. Peu importe qui sont-ils, moi, désormais, je m'en fous de leur liste. Qui sont-ils ? Parce que pour moi, c'est blanc bonnet, bonnet blanc. Qu'est-ce que ça importe réellement de savoir qui sont les membres du CNRD lorsque nous voyons déjà les méfaits du CNRD ? Toutes ces victimes, tous ces jeunes morts aujourd'hui, est-ce que l'heure est à la réjouissance ? Heureusement que le salut n'est pas loin. Comme je vous ai dit aujourd'hui, quand un régime se sent faible, il devient violent. Il devient arrogant. Il devient paniqué. Et c'est justement, c'est la panique à bord aujourd'hui. Et Mamadi, nous t'avions averti. Nous t'avions parlé. Malheureusement, aujourd'hui, tu n'es pas en train d'apprendre des erreurs du passé. Parce qu'un monsieur Alpha Condé qui s'était entêté parce que ayant été mal conseillé et qui a fait ce forcing pour le troisième mandat, aujourd'hui, il avoue ses trois erreurs. Une chance pour lui qu'il est en vie pour dire, au moins reconnaître ses erreurs et demander implicitement pardon. Lui, il a eu cette chance aujourd'hui. Voilà pourquoi il a été applaudi. Parce que finalement, on se rend compte que c'était encore une autre victime. Je suis pas en train de dédouaner monsieur Alpha Condé. Parce que le faire déjà, c'est cracher sur la mémoire des victimes. Mais il y a une chose qui est constante en moi. J'ai dit que les civils, bien que étant aussi des complices de ce qui se passe, tous les crimes depuis l'indépendance, c'est des crimes d'État, que ce sont les forces de l'ordre. J'ai vu quelqu'un écrire ici sépulture, mais je n'arrive pas à retrouver le commentaire. Si vous pouvez le réécrire de nouveau. C'est effectivement, c'est à peu près ça. Donc, je continue en disant que monsieur Alpha Condé, au moins, il a des chances aujourd'hui de se racheter. Et aujourd'hui, comparativement au CNRD, je préfère de loin ces civils qui ont été induits en erreur à cause de vous, les bidasses. Vous qui êtes pourtant habillés, logés, nourris et payés par le contribuable que vous tuez aujourd'hui. Sépulture, c'est une sépulture. Merci, monsieur Alpha Omar Baldé. C'est une sépulture. Merci. Vous savez, il y a de ces mots que c'est comme quand j'essaie de dire un régime patriarcal. J'ai du mal. Ou bien de dire, quel est l'autre encore, j'ai un autre mot que j'avais essayé de dire l'autre fois, mais j'ai du mal. Il faut que je l'écrive et que je le lise. Pourtant, je sais le mot, mais il s'accroche. Sépulture, c'est ça. Je dis sépulture, c'est sépulture. Merci beaucoup. Voilà, de toutes les façons, annden hannde ɗo, CNRD ɓe woni complètement à l'arrêt. Ɓe darni leydi ndin, ɓe darni hoore maɓɓe. Monsieur kañum colonel Laye Mamadi, il se rend compte de son erreur, mais très tard. Parce que hannde ɗo mo ndaarde non no dragira communauté fulɓe ɓen. Parce que justement, ɓe waɗi enen ko en na'i, ko en dammoy. Il suffit que yo geste waɗane en tun fii en yeggitu kala ko waɗanen. Ça, c'est révolu. Hannde kadi ɗum waɗata. O geste ji ɗi o woni e waɗde ɗo, remarquez dans les jours à venir, ko essayata kon kanko, à travers Alaji Ceerno Amadou, ka ko Ceerno Mamadou, ko Ceerno Mamadou, celui de Dinguiraye, à travers Moussa Moïse wonɗo e ndaarde on, kon no wata réparirde bonnere nde kañum Laye Mamadi nde waɗi nden. Et à travers kañum kadi Caangel, doyen Caangel. Voilà wonɓe mo yewtude ɓen, accu ko ko wonɗa e waɗde ɗo. Ça ne t'arrange pas. Malheureusement, ɓeya gaynino mo induiside erreur hannde kadi, le point de non-retour, ce n'est plus possible. Justement, ko ɓee ɗoo non induisi mo erreur, ɓe anndi hannde kadi ɓenndi fii yo coup d'état waɗe e hoore makko, parce que ɓe tanƴini si ɓe waɗi coup d'état on, action yalta e kellana ɓe. Malheureusement, ɓe fondi, ɓe elminay mo de manière macabre. Ɓe lanna fii makko tawa hay si a ndaari fure on a ɗumantaako. Ça me désole, ça me fait mal. Parce que tant que ƴiiƴe no hibbeede la Guinée, leydi ndin ndi waawataa yiwde jam. Tant que ko oo ɗoo e waru, oo ɗoo non kadi ɓen waruɓe mo ɗon, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen non kañum kadi non, ɓiɓɓe makko ɓen ko honno wi'oyta non kañum kadi ɓen waɗuɓe ɗum? C'est le perpétuel recommencement wonɗen e yaade e muɗum. Faamugol makko non o adoso non e population on, ko ɗum waɗi o ƴetti ngal otowal o jonni ɗo Hajja Binta Laali, yewten non ka divers ji ɗo. Yimɓe critiquii muraadu ndun, woɓɓe inni yo men yewtu fii muɗum. Ko ɗum mi mari ko men yewtata fii ɗum ɗon o. Naa wi'ugol ngol wondema ko o waɗi kon no moƴƴi maa ko boni. Question alaa, lanndal alaa wondema Hajja Binta Laali, ɓe heɓii ɗoo ko tawnoo hiɓe hanndunoo e mun neeɓi. Mais ko honɗum mi faalaa yewtude, naa wi'ugol ngol ke wondema il a bien fait ou il a mal fait, non. Ko mi faalaa en ardin hakkille mun, ko piège mo wona ɗen waɗeede on e kañum équipe wonɗon takko Hajja Binta Laali, ko wona waɗeede kon e hoore Hajja Binta Laali. Hajja Binta Laali Gibi mi maandi hoore an, e mi maandi kotiraaɓe an, ñande goo ay mi wowlino ɗo histoire maɓɓe fii conca weli on. Ñande goo ka tawnoo woɓɓe aruno ñande innanoo conca weli, yimɓe yahayno ɓortoya dammol mum bajjol ka nder kula ara okka. Tellement que nden ñande hirde nden nde orguno ha. Yo ɓee ɗoo yaw anngal tawgol hiɓe mari ɓiɗɗo, haa tawata suudu ɓe alaa. Hino duwaa en interpellude en fow taw annditen ɓee ɗoo ko haanaaɓe walleede. Mi anndintina ɗoo non hay hajju maɓɓe ngun ɓe okka ngu. Mais puisque Alla hino hoddirani ɓe ko moƴƴi kon, ko ko ɓe wi'unoo kon, arsike ɓuraa juutugol balɗe. Hannde ɗoo ɓe wuuri haa ɓe waawi yiide kadi ɓe tama ngal otowal ngal tawata saabi maggal ko kamɓe jeyi. Mais je me pose une question. Ou trois. Première question on. Hajja Binta Laali ko otowal ɓuri hanndude e muuɗum kaa ko suudu ndun no lannitortee? Puisque ɓe jonnaama otowal, Hajja Binta Laali waawataa dogingol oto. Est-ce que CNRD ƴettay en charge on chauffeurjo doginoyoowo ngal otowal? Hein? Ngal otowal ɗoo, hinaa ndiyan ngal yarata, naa kuuran woni ngal e doginde, naa naange naɓata on kuuran. On carburant ɗon, Hajja Binta Laali no mari feere on carburant ɗon. CNRD hannde ɗoo hino jattude masinji ɗi tawnoo régimeji luttuɗi ɗin jonni. No jattude cuuɗi ɗi tawata régimeji jonni woɓɓe goo hara kamɓe hay soodi. CNRD ɗoo hannde si ni no jonnude Hajja Binta Laali otowal iwngal ka parc gouvernement. Si iwi ɗo hannde ɗo ni CNRD, est-ce que haray ɓe protéger Hajja Binta Laali e ndin jawdi ndi ɓe jonnunoo ɓe? Voilà les trois questions que je me pose. Réponse on ko très simple. Ko communication ɓe woni e waɗude, une bonne communication. Mais malheureusement, enen kadi hiɗen waɗde une mauvaise communication. Ko ɗum woni on mauvaise communication? Yimɓe yaltiiɗo wi'ugol otowal ngal naa kesal. Ɗo yo Hajja Binta Laali waɗani ɗum, woɓɓe goy no nawnunoo haananooɓe waɗaneede. Tuma goɗɗum ko moƴƴi sutii Hajja Binta Laali wo mi remarquii ɗo goɗɗum ko tawata no ŋalɗinimmi, yimɓe yaltay nanga criitugol. Wano kadi fewndo tawnoo Manamba Kanté ɗo e Soul Banks yimannooɓe ɗo répéti morceau maɓɓe on. On tuma kadi réseaux sociaux ji ɗin fow ɗi enflammino ɗo, utilisa ɗen on tuma yaltingol holla awa enen fulɓe ɓen en yiɗaa. Enen goɗɗo na e waɗa mo men, meɗen on. Voilà piège mo wona ɗe waɗineede on. Et malheureusement, je trouve que ko yimɓe jeyaaɓe e meɗen woni e yaltinde ɗum ɗo fuytina ma wallite si goɗɗo yaltini enen communiquer e hoore ɗum ɗo moƴƴa, waɗen ɗum à outrance. Ɓe yaltunooɓe on tuma inni Manamba Kanté duwanooka yimude on morceau, ma inni morceau yimaaka no ɗum annoy, ma ɓe ñaaɓi mbuuɗi ɗin. Ɓe yewtaali mbuuɗi ɗi ɓen ƴetti walliti kañum Hajja Binta Laali. Pire que ça. Fewndo o wi'eteeɗo Alimu Sow ƴetti initiative waɗugol concert album maɓɓe on, yimɓe ɓen yo ar nooto, ɗin mbuuɗi non wona un toit pour Binta Laali, ko njelo yawnoo nooti on concert. Yimɓe ɓen répondaano, malgré communication ji ɗi o waɗuɗi ɗin fof sur tous les réseaux. Donc ça veut dire que si innaama wallugol Hajja Binta Laali ɓe arata. Mais si innaama fallugol Hajja Binta Laali ɓe fop ɓe immoto. Ardinen hakkil moƴƴa jamaa. Faamen tigi tigi kon ɗum faala ɗin. Hajja Binta Laali yimɓe no immaade wallitagol ɓe. Si ɗon yiɗunooɓe hanno yawon concert maɓɓe on nden ñande ka chapiteau. Mi yi'uno image ɗi, mi tawi mi waawataa ɗi partagude ɗo. Mi muusana moƴƴa ɓen ɓe mi anndi dogii ɓaawo o projet ɗo. Alimu Sow e Hadiyatu e nanduɓe e maɓɓe ɗo. Mais le résultat n'a pas été ça. Pourtant le ko recette ji ɗum ɗon ƴettete no walliteeɓe. Ko ɓee ɗoo non woni immaade inna goɗɗo goo kañum no waɗande ɓe no yimi morceau, immee ɗon aron inno réclamer ko mooɗon kon. Kon to wonno ɗon ka ɓe wonno waɗde concert maɓɓe on. Ko ɓee ɗoo kadi woni immaade ɗo inna kon ko ɓe waɗanaa ngal otowal ɗon moƴƴaano. Ko moƴƴi kon, jewte, en toute sincérité, no moƴƴi. Certes, no duwaa amélioreede no waɗiraa non, maa ɗum ɗoo yaa innu a wallay ndu ka ndu humii ɗon, firti ndu ndu yaa ndu walloya hoore mayru. Hannde ɗo Hajja Binta no hatonjini e siman, no hatonjini e toole, en yiɗo kañum kadi ka yewta kon fii enveloppe on, réseaux sociaux ji ɗin fof enflammé ɗo kañum kadi. On alaa wallude Hajja Binta. Si ɗo wallude Hajja Binta, naa ɗi communication ji ɗi wonɗo waɗde ɗo waɗa en. Parce que hiɗon fallude en tigi kañum kadi. Ko Hajja Binta tun woni artiste, ko kañum Hajja Binta tun ati hendaade enveloppe. Eli Kama nun ko milliardji joli woni haylodude ɗo. Udi Premier o ɗo ma kottiraawo makko on Ahmed de Paris. Ko mbuuɗi jeluɓe woni e haylodude e muɗum ɗo. Kono est-ce que hiɗon nana siɓɓe ɓee ɗo eno yalta inna, kaari hendike ɗum ɗo, kaari ñaami ɗum ɗo, kaari waɗi ɗum ɗo? Ay mo mandone ma annden ko faala ɗen. Ko ma waawen suɓaade gere mo wonɗen e waɗde on. C'est soit hiɗen waɗde gere contre jamaa on, maa hiɗen waɗde gere contre meɗen, maa hiɗen waɗde gere contre laamu ngu. Kono e waawataa piiridude e ɗii ɗoo fow. Enen kan ko hay naatuɗen e berɗe ɗe sonkay. Yaafoɗon lan ɗoo non, naa fow woni e waɗde ɗum. Kono ko ma dénoncer ɗoo comportement ji ɗi wonɗuɗen. Comme j'ai dit encore une fois, CNRD no waɗde manipulation, hiɓe waɗde récupération, e signe ɗum ɗon on non ko parce que kañum colonel Laye Mamadi, o anndi bonnere makko nde mo yiltude non o dragita communauté fulɓe ɓen, mais c'est trop tard. Donc so waɗi sifa ɗum ɗon, en fof reconnaissez koko moƴƴi o waɗi. Parce que quoi qu'il en soit, si ɓe waawa permetteede yeeyugol ngal otowal, yo ɓe yeeytu otowal ngal, parce que ɓe waawa heɓude oto on toso kun. Miɗo anndi ko Telimile ɓe jeyaa, laawol ngol Telimile no kaani. Kono est-ce que fewndo ɗoo ni 504 wal moƴƴal, maa ɗum Renault 21 wal moƴƴal, maa ɗum otooje no woodi tawɗe hara ɗe sattiraano? Ɓay tun haray ko lanndaa ko otowal ittoowal ɓe de point A à point B. Si tawi ɓe permetaay ɓe yeeyu ngal otowal ɗo. Kamɓe non anndi hannde kadi si sooday tosokun, ɓay naa tultan ɓe woni e hoore laawol ngol. Ɓe gera no suudu maɓɓe ndun timmira, ɓe naata, ɓe hoɗa. Kamɓe kadi ɓe waawa heɓude on ngurndan ɓuttuɗo. Ɓuttinanen fii maɓɓe enen kadi, accen toujours sompagol ɓe. Yimɓe ƴetti ɗoo tammuɗum yahugol hay lannditooɓe fii on enveloppe ɗon, waɗugol ɓe en mal avec le CNRD. Sonja ɓe. O yi'i o conférence de presse mo tawno hiɓe ɗaanaade e nder makko, ayi. Parce que kamɓe ko nawyuɓe hannde ɗoo, ko ɓuttu ka deeƴi ɓe faalaa. Enen non e waataa ɓuttinande ɓe. E waataa yiɗande ɓe ko moƴƴi awa bete. Accee jamaa mi jeejii en, changen comportement ji goo ɗi marɗen. Parce que hannde ɗoo, on a plus sérieux et plus grave ka leydi ko marɗen. Hara naa nanngugol yewtugol, Hajja Binta Laali no jonna enveloppe, maa no waɗana ɗum ɗoo, waɗa ɗum un sujet national, réseaux sociaux ji ɗin fof enflammé. Onon ɓe contact men ɗoo wi'i ko maa men yewta fii ɗum ɗon. C'est que futilité ji no woodi ɗi tawata hay onon on droit ka intéressaade e majji. Parce que ko ɗum woni diversion. Ndaaree ɗoo pendant une semaine en yeggitiino de yimɓe no wallina e no e nder morgue ji. En yeggitiino wondema CNRD no jooɗii ɗoo, soki ɗoo, camarade ɓe meɗen tato eɗe woola ɗoo fii otooje. Accen on manipulation mo ɓe woni en e waɗude e muɗum. Yeggiten ko woni essentiel, naaten e nder meerente. Mine de rien, y a une chose ko CNRD waawi réussisude. Hay si objectif maɓɓe on yo jamaa on wonu sympathique e maɓɓe, ɓe waawaali, kono ɓe waawi rowtiraade donngal pendant une semaine. Hannde ɗoo yeggitanooma few wondema eɗen mari sokanaaɓe. En yeggitanooma few wondema élection no doit organiser. En yeggitino few fii chronogramme. En yeggitino fii durée de transition. Fii otowal gootal. Ko honɗum tigi tigi faalaɗen enen? Annden o communication ko wi'etee ko manipulation. Sa waawaali anndude ko honno wonaɗaa e manipulireede à travers les images. Mi yeetinoke on ɗoo ko honno ɓe ƴettiri image gooto, ɓe manipuli kanji ɗiɗi. Fewndo Monsieur Alpha Condé yaltayno la Guinée yaha Turquie. Ɓe waɗi ka tawata himo ɓornii moƴƴa, himo goɗɗo no joganii mo saaku. Ɓe accaa on naati ka nder avion, kañum kadi ɓe tiiri mo ka tawi himo uggini. Ɓe waɗi ɗon ko yimɓe nangi komantugol naa dey o yalti o ñaawaaka, maa o yalti o inculpaaka. Ko wondema o yaltii mo yoomi, ndaari o heɓii ko o ɗaɓɓunoo kon, o hersii. Ɓeeɗa kadi wi'i o yaltii himo teddinaa parce que hay saaku makko on goɗɗo no joganii mo. La même personne, le même événement. Waawen findinde hoore meɗen jamaa. Hakkil naa ko duufee muuɗee. Ko ko muuɗiree kon ko tawata goɗɗo goo duufi. Naa kañum kadi ko ƴettee duufiree. Faamee moƴƴa pulal ngal mi woni e yewde ngal. Nde no inne pullo no mari kaalisi, mo mari ŋari, mo mari hakkil. Ɗayre e ɗaynere e faayere ɓuranaa lan ɗii tati ɗoo. Sabu hiɗa mari jawdi, ndin jawdi alaa ma hiwde. Ɗa mari ŋari, kin ŋari maa hiɗa yeeyude ki le plus offrant ɓurɗo e kaanude on. Hiɗa huutorde ki no ɓuri kaanirde non. Hiɗa wi'i hiɗa mari hakkil kono wonɗo o aray manipula ma. Haray ko honɗum woni ɗii tati ɗoo ɗi marɗaa? Haray ko honɗum ɗi nafu maa tigi tigi? Dartito hoore maa, musiɗɗo. Yiltitoy ko wonɗaa kon. Mi sikki haray ko ɗee toɓɓe ɗoo marnoɗen yewten nun jooni ko woni e feƴƴude kon ka aéroport. Mi faala yo on jentito o audio ɗoo. Jonnoowo on quelques réponses e kon ko tawata on malheur évitaaɗo ɗoo de justesse sur l'espace aérien Haute Guinée on. Ko feƴƴi ɗoo, mi faala yo on jentito ɗoo. Moƴƴa. Lorsqu'un avion décroche, il perd brusquement sa portance. L'appareil tombe alors comme une pierre. Pour éviter le décrochage, il faut en fait que l'écoulement de l'air sur la partie supérieure de la voilure, l'extrado, soit plus rapide que sur la partie inférieure, l'intrado. Le flux d'air qui passe sur l'extrado en incidence, hein, il a un chemin plus long à faire que le même flux d'air qui passe à l'intrado. Il a un chemin plus long, donc comme c'est le même flux d'air, hein, qui se retrouve ensuite au bord de fuite, donc, hein, la vitesse de l'écoulement est plus importante, la pression est plus faible. Donc vous avez une pression plus faible à l'extrado qu'à l'intrado, donc un effet de portance. La vitesse de décrochage d'un avion de ligne se situe autour des 150 kilomètres heure. Si un appareil atteint une vitesse trop faible, une alarme retentit dans le cockpit. Pour récupérer l'appareil, il faut alors effectuer une action à piquet et remettre les gaz pour reprendre de la vitesse. Jentitee oo ɗoo kadi. Commentaire ɗiɗa. Un membre du personnel de piste d'Air India est mort lorsqu'il a été aspiré dans le moteur d'un avion ce mercredi à l'aéroport de Mumbai. Le vol 619 d'Air India devait se rendre de Mumbai à Hyderabad, mais il a été retardé. Vers 20h40, un témoin dit que le copilote aurait mal compris un signal du personnel de piste et qu'il aurait démarré le moteur. Un technicien qui se tenait près de l'avion a été aspiré dans le moteur et est mort sur le coup. Le technicien, identifié comme étant Ravi Subramanian, était dans la cinquantaine. Son travail était de déconnecter le chariot à bagages de l'avion avant le décollage. Selon des sources, le groupe auxiliaire de puissance de l'avion n'aurait pas fonctionné. Sans GAP, le moteur nécessite une source d'énergie externe pour démarrer. Une fois que l'avion est repoussé, le moteur doit fonctionner à plein régime pour que l'autre moteur démarre. Ashwani Lohani, un porte-parole d'Air India, a décrit l'événement comme un incident, mais on ne sait toujours pas ce qui s'est passé. Une enquête est en cours. Ok. Bon, on nanii ɗii ɗoo article ji ɗiɗi. Ɓen ɓe tawata nanataa français, ko incident ji ɗin ɗiɗi expliquuɗen ɗoo à travers des documents, à travers des documentaires pour être plus précis. Ko feƴƴi kon ka nder avion, ɓen tawɓe ɓen haray ƴawi avion hino anndi ɗum. Kon ko ɓe innata secousse hino waɗa siɗa ka nder avion. Annditinen non avion, selon portooɓe ɓen, ɓe inni wo c'est le moyen de transport le plus sûr. Mais tawɗo on kañum kadi ko ɓurɗo marde conséquence ji ɓurɗi wonde grave ɗin. Parce que kañum tuma inna waɗi accident wo, a ɗuuɗataa nande fii survivant. Wonde hay o waɗay accident on ko hay avion on yiitetaake. Hiɗen annditi en 2014, oya avion de Malaysia Airlines tawnoo ɗon, o mutuno, alaa ka ɗaɓɓitaaka sur toute la planète, o yiitanooka. Ce n'est que après débris ji makko yiitaa. Tous les scénarios wowlaama. Anndintinen non, hino woodi triangle sur cette terre, ɓe inna mo triangle de Bermude. No woodi ɗen avion ji arɗe muti ton gibi deuxième guerre mondiale, ɗe tawata haa weetaango hannde fii majje anndaaka. Ɓe inna ɗon triangle des Bermudes. Bateau je yehiri ton ɗe yiitaaka, ɗe muti few. Avion je hammiri ton ɗe yiitaaka few. Ɓe innay hay sondu wiirirta takko ɗon. C'est une légende, comme hino waawi wonde kadi c'est scientifiquement prouvé. Woɓɓe tanti expliquegol ko honno waɗi si avion ari hay ɗon on, o yahay haa tawata hannde kadi boussole makko on tawa waawataa commandude anndina ko on to fokkitira. Ce qui s'est passé dans Turkish Airlines, ko kon ko ɓe innata décrochage. Heureusement, on nanii ɗo décrochage mo ɓe expliqué on. Ko tuma tawi avion wal ngal ngal wiirude hendu non ngal yaade, parce que ka kammu dow ga laawi no dow ton. No ton altitude mo yeeteteɗaa ko ɗon wiirata. Mo tawata on si tawi a woni e makko hendu wondu e tappude avion on ɗon, par rapport e si a tippitino ley seeɗa na hendu wootun ndun heɓata. C'est une règle dans l'aviation, haray no limita ton, no yeeta dans certaines zones altitude mo avion on doit wiirude. Fii on non avion ji ɗiɗi no waawi fottude. Hara ngala no iwrirde Conakry, ngala no iwrirde Kankan, ɗe hammude à côté opposé, ɓe jonnay ngal kala altitude muɗum on. De tel point si ɗe ari ngala no dow ngala no ley ɗe waawi feƴƴude aɗa memida, parce que haynondirgol majje e tappondirgol ngol haray woni gootum. Donc wiyata mi haynike ngal ɗa mi heɓi tan évitugol ngol. Avion ji haynondirooje ɗen ko ɗen tawɗe hiɗe jogii direction gooto, ngalay no hammirde to, ngala no hammirde to, hay si tawi na nokku ngol ɗo neyade, ko ɗen haynondirta. Ko ɗum waɗi neeɓa yaa si nana hiɗa hayni avion walla ɗay avion ɗa haynaade gonngal goo. Parce que kañum haynondirgol ngol e koñindirgol ngol, si naara ko wonngal dow e ley, ino wayi wa ka innata mi nangi benja, mi acciti benja. No yaawi haa feƴƴiti. Donc, ɗin niveau ji altitude on non ko avion on doit yaade e muɗum, hino mari non hendu ko traversata gabitti ɗin. Tuma non ndun hendu anndintinde non ka hoore leydi ɗo ko ɓuri marde doole ko ndiyan e hendu. No woodi ɓen halkiraaɓe hendu, no woodi ɓen halkiraaɓe ndiyan, no woodi ɓen halkiraaɓe hito, haacaango. Halkilaaɓe henndu ɓen, ɓay Alla arii halkii ɓe ton, ko innaa ɓay ɓe yehii ɓe sokkitaama. Aadinkooɓe ɓen ka nder ka ɓe wonnoo ka nder cuuɗi maɓɓe, henndu ndun taƴitayno ɓen tigi, à tel point que sa yi'ii a innay ko junndeere, ko binndeere ɗuma tugi, maa tamaroyi. Ɗun ɗon le hara ko henndu ndun tugi henndii on tigi, towni mo ka dow piiti taƴindiri. Fii en anndu haa on to puissance henndu ndun. Donc, o avion Turkish Airlines on, selon explication ji ɗin kon ɗun waɗi, hari mo wiirude, o hari non o naati e ko ɓe innata kon trou d'air. Si hari naati e trou d'air, kaka tawata ɗon hara henndu ndun ɗo waɗde nduluuru muuɗun nder ton, hannde kadi non perturbe avion wal ngal, ngal waɗa ko nanɗo ɓe wi'a ɗon, ngal waɗa décrochage, ngal fokkito unoyagol nde wootere. Si ngal waɗi ɗon vip, ngal fokkiti nde wootere, haray no wayi si ɗa doginde nun otowal, fii yo welu fii jogiiɓe ɓen, ka wonɗaa e doginde ɗon, araa ka ɓowri nii otowal ngal, ngal morto. Donc, mortagol avion on kadi ka kammu dow ga ko non wayi, ɓe inna ɗun ɗon décrochage. Hara ngal ka dow nun nde wootere ngal fokkita unoyagol. Ko ɗun nanoton ɓe inna attachez vos ceintures si ɗon ka nder avion. Parce que si ɗun waɗi ceinture ji ɗun, ko honɗun woni nafa majji? Mi yeeto on ɗo secret mo tawata ɓe ɗuuɗaa on yeetaade dans les avions. Ko parce que ceinture on si waɗaama, naa fii si avion wal ngal si ngal koñii tun wata iw ka wonɗaa ɗon duɗɗoɗaa. So on ndaari hay e ɓe inna yimɓe ɓen si tawi en cas d'atterrissage d'urgence maa ɗun chute, ko ɓe innata kon pikugol ngol, o nanay ɓe inna yimɓe yo ɓe uggino, ɓe jogito hoore maɓɓe nden ɓe uggino. Ko ɗun woni e waɗirde ɗun ko fii wata bagage ji ɗin tappu ɓe e ko ngal giƴƴitotoo ko wata ɓe koñindir. Mais ceinture on naa fii yo on tigi yo wata accitu jullere nden yaa koñoya yeeso. Julle ɗen tellement ko ɗe ɓatondiri ko yimɓe ɓen koñindir. Ko ɗun waɗi si ɓe inna on tigi yo on tigi immin jullere nden. Parce que sa immini jullere nden wonɗo ɓaawo maa on, hannde kadi haray a dirtinini ɗo quelques centimètres ceinture on yer ka jogoto on tigi ɗon par rapport e koñugol makko ngol. Donc naa prévenugol koñugol ngol ceinture waɗetee. Ceinture on ko waɗiraa ko si on vent de panique soudaine waɗi, wota yimɓe ɓen immo nder ton nanga tappindirgol, warindira kamɓe hakkunde maɓɓe. Maa ɗun e nder guwindirol ngol nder ton, ɓe waɗa haa avion wal ngal ɓurta kadi wonde immaîtrisable. Yo Alla dandu on, danda en en fow taweede ka avion wal woni e murtude. Panique wonɗo nder ton, général waɗoowo on sonkowi, waɗoowi ngii nde wootere nder ton. Ngin ɗon tun no yoni ko wara yimɓe e nder avion. Parce que tellement ko sonketee kon taw hay wonɓe ɓen ka nder avion, ka nder cabine de pilotage, kamɓe ton taw déjà taw ɓe panikay. Fii non wota ngii panique ɗon général de ceinture ji ɗon no waɗa, fii wota goɗɗo immo nde wootere tun hocco. En fait, ceinture on ko fii empêchugol yimɓe ɓen immagol wartindira maa barmindira. Maa fii wota ɓe yaw ɓe haɓɓitoo ɓe uddita e kon ko tawata udditataake, parce que instinct de survie on, si tana on waɗii dow ton, hannde kadi haray ko reenɗaa ko honno daɗirtaa, alors que ka wonɗaa ɗon a waawataa dandude hoore maa. Hiɗa e nokkuure sokiinde taw en, hay si tawi no woodi no udditiroyaa baafe ɗen, ça aussi on vous dit pas kono ɗun ɗon udditirtee, pourtant no woodi no baafal udditirtee ka nder avion ton, hay si ngal wiirude. Donc wota panique on waɗu haa goɗɗo sikka wondema ko si o udditii baafal ngal o daɗa. On ɗon il va mettre tout le monde en danger. Donc ceinture on so on ndaari, si tawi panique waɗi a waawataa udditude ceinture maa ɗon. Annduɓe ɓen oto tigi, ceinture on, sa inni ya wippitu mo wuppu nde wootere, o yaata. Ko fii yo kale wota yaw. Duɗɗoya tableau ma on, ma volant maɗa on. Awa ka nder avion non, o yii no ittirte non, kanko ko ya waɗu ni tun hiɓɓita kun sorto. On non sortagol, si panique o waɗi, réflexe ma arano marɗa on ko immagol ngol ka jullere. No immorɗa non kaliɗa, si ɓen non fow kalike, ko on tuma non personnel de bord on yeetotooɓe ɓe jooɗo. On nanii ɗoo naanen kun déclenchoto kun nder ton, hara kun waɗa fiw, fiw, kun wowla, kun répéta la même chose. No woodi kadi ko ɓe yeetto personnel hôtesse ɓe ɓe nder ton, ko ɓe wowlata fii kulol ngol yo iw e maɓɓe. Ɓe jooɗoo nokku ngootun, ɓe haɓɓa ceinture on. On taway non o hôtesse yo innaaɗo ɗoo o duɗɗike. Panique on tellement ngal ɗumannike e makko fii kalmugol passager ɓe ɓe jooɗo, kanko non e nder ɗun ɗon o duɗɗori. Parce que kamɓe haray hiɓe inna ɓe ittu ceinture ji ɗin fii contrôlugol jamaa on yo ɓe jooɗoro. Mais kamɓe tigi si anndaama hannde kadi ko chute woni e waɗude, daɗotaako, ɓe inna ɓe yo ɓe jooɗo e jullere ɓe haɓɓa ceinture maɓɓe on. Annduɗo industrie aérienne non no anndi ko mo woni e yewtude ɗoo kon fii mum. Maintenant, deuxième incident waɗɗo on non ka piste, contrairement e ko ɓe woni e wiide ko moteur wonno traversude, min juynani on ɗoo ko feƴƴunoo kañum kadi e nder compagnie indienne ka wonnooɗo e waɗude signal on, signal o ɓen inna yo avion on aru, yo dirtu, yo gaarir ɗoo. ka goɗɗo e maɓɓe hendu ndun pooɗi mo, o naati ka nder avion, o taƴiti. Donc, na hannde fuɗɗi. Ko honɗun non ɓe inni ɗoo waɗata ɗun? Normalement, ƴawooɓe avion ɓen, ɓe anndi avion, si tawii o arii, o hewtii, o tippike ka piste d'atterrissage, o tourni haa o arti. Annden non avion hino mari moteurji muuɗun ɗin tawooji, ko maa tout le temps tawa himo tournude mo huɓɓi. Fii maintenugol climatisation on, maintena appareil de communication on, maintena kañun kadi électricité on, ko ɗun woni éclairage on ka nder avion. Avion tout le temps hay si mo dari, haray mo tournude. Mais est-ce que haray turbineji ɗin kanji haray ɗi tournude fii wiirugol? Donc haray ɗi mari héliceji wonɗi nder e wontirɗi ka yaasi. Ɗin ɗaa haray no huɓɓi tun ko ɓe innata kon générateur on fii alimentugol ngal en courant, en électricité. Ko ɗun ɗon waɗi si ngal iwde ka tarmac, si ngal iwde ka ɓe innata kon ka passerelle, ko oto on alata remorque ngal ƴetta ngal naɓa. Le plus souvent ko arrière kadi ngal yaltirta taw. Ko tuma ngal hewti non ka tawata goɗɗo alaa yeeso maggal, ɓe huɓɓina non hannde kadi moteur on fii avancugol maggal. Parce que ce que vous devez savoir, pneuji avion on, na traction, na kanje ɗumannotoo, kanje ko freinugol. Ko honɗun naɓata ngal? Ko ko ngal woni e tournude kon ɗin ɗon. On non personneljo Inde ɗoo, ko honɗun wari mo? Ko signal woni o faamaali kanko e ɓee gidooɓe ɓen. O signali, oya sikki ko innugol yo huɓɓin turbine on fii yo tournu. Tournugol makko ngun hendu wondu ɗon, miijitee hendu yahu ƴawnoya goɗɗo haa ka dow. Si on ɗon tourni huɓɓunde wootere, o absorbay wonɗo nder ton on. Ɗi porte-avionji ɗin, ko ɗun woni avion MiG de guerreji ɗin. Goɗɗo goo waɗoowo on signal ɗon, ko ɗun waɗi si ko ɓe ƴuwo si ɓe signalde ɗi. Si ɓe innii ɗi yo ɗi immo, ko ɓe ƴuwo si ɗi immo. Ɲande goo goɗɗo ɗun pooɗuno mo fii kala mo wannoo casque, o daɗuno kono après o maaya. Consigne de sécuritéji ɗin si ɗi respectaaka, ko ɗun ɗoo waɗata. Malheureusement, ko maa toujours ɓe ɗaɓɓa fenaande, ɓe ndaara non kadi ɓurnde e tiiɗunde nden. Sinon, ko honɗun moteur waɗata e nder piste d'atterrissage? Ɗin réacteurji ɗi wonɗon e yiide ɗon, hendu majji on tellement que hino foori, o yii wonde avionje goo ɗe waɗa accident, ko honɗun hara waɗinta ɗe accident? Si ɗe ƴawii ka dow colli wonɗi e wiirude ɗin takko avion on ɗon, ko ɗun woni gasa woɓɓe anndaa, sondu no waawi liɓude avion. Ɗon le ko sondu en, ko tawata kon ndun sondu ndu naati ka nder réacteurji nder ton, ɗin turbineji nder ɗon. So naati nder ɗon on, ɗin leeɓi ɗon, ko ɗi naata nder ton, ɗi taƴindira nder ton kon, si ɗi naati e filji nder ton, no ton janɗe tawooje si ɗe memondiri o kalike, huɓɓa yiite. Ko ngee yiite ɗoo non huɓɓata waɗa réacteur on o suma, hannde kadi avion on o pikira ngon senngo ɗon. Aéroportji ɗin, souvent so yii haray no woodi kon ko raɗotoo colli e muuɗum. Parce que hay Lagine ɗon tigi en heɓii sifa on incident, mi sikki ko Air France ngal fokkituno tun, jigawal naati ka nder avion ton ngal fokkituno unoyagol. Ɓe wonno obligé yiltitagol jooɗoo, si ɓe itti ngal ɗon on si avion o waawi ƴawitude. Ko danger njano non ɗum. Ɗon le hara ko sondu tun. Ici, Baie de Hudson, à aéroport de LaGuardia. Avion on mi sikki ko Delta Airline ka ko American Airline. Ɓe mari ɗon film jouaɗo en 2016. Mi sikki ko 2016. Explique ɗon avion on ɗon ka o fokkituno. Ƴawgol makko colli naati nder ton, finalement, heureusement, takko ka ɓe arnoo ɗon, ka nder maayo, ka on Baie de Hudson, Hudson Bay, ka ɓe inta non Hudson Bay, ka ɗuma ɗo on, à côté de l'aéroport de LaGuardia. À New York, ko ɗon avion ngal o arnoo o liɓi ngal ka nder ndiyam. Ɓe heɓuno chance. Parce que en d'abord, aéroportji ɗin ɓurɗi wonde à risque ɗin ko ɗi wonɗi ka takko maayo. Je vais vous expliquer pourquoi. Parce que courant d'air iwoowo on ka sera maayo, ko ɗum waɗi si journaliste ɓe ɓen dañande film, ɓe faama, ɓe faljano. Wi'ugol ngol aéroport on Lagine ko aéroport risqué et dangereux, ɓe faljaali. Parce que non seulement configuration aéroport meɗen on Lagine, par rapport e volji ɗin si ɗi ari ƴettugol majji piste on, ko e zone tawɗo haray, déjà taw hinaa o fortement éclairé, ko tawɗo kadi piste on fanɗino par rapport e avionje wonɗe e wirde jooni ɗen. Et en plus de ça, kañum kadi hendu iwron ndun ka maayo, tappiray woni avion on de côté dorsal, de côté latéral plutôt. Alors que non ko duwa, ko yo taw hara ko soit ko dorsal ou frontal hendu ndu. Si tappiray woni sera, derutay mo e ɗuma makko on piste on. Ko woni e wolde ɗon kon ko cours d'aéronautique wonɗen e waɗde. Donc, pisteji wonɗi ɗin, si on remarque, si ɗon ƴawde avion argol tippo New York, entre ɓen tippotooɓe ɓen JFK e tippotooɓe ɓen LaGuardia, wonɓe ɓen LaGuardia ɓe yeeto ton avion wal ngal ko honno tawiri balansugol maggal on e tournugol ngol, c'est plus serré e si tawi ko arɗo tippoyi on ka ɗum ka JFK. Na gootum. Toujours atterrissage wonɗo non plus sûr ko on waɗoowo takko maayo, parce que en cas ratugol piste on, ɓe waawi naɓude ngal ka ndiyam, ɗum ɗon no danda jamaa on. Par rapport si inni ko zone résidentielle, si fawano Lagine on ɗon ni, aéroport o wonino en pleine capitale, maa si innama kañum kadi ko takko pelle. Le plus souvent aéroport ko waɗete ko e zone wonɗo vaste tawɗo ko hollaande, mais ɓurɗo wonde sûr, ko on ɗon kadi ɓuri welde atterrisude e mum pour l'avionneur. Mais ɓurɗo wonde sûr on e yimɓe ɓen ko on wonɗo takko ka maayo, parce que en cas de déroute, entre guillemets, ka ndiyam ɓe naɓirta ngal. Ko ɗum wannuno ko tandi ɓeeɗa. Parce que hannde kadi ɓe yawno ɓe wallinoy ngal ka nder ndiyam. Donc arten non jooni e malheurji ɗi aéroport Conakry on mari. Anndinen taw ko en wattu ila moƴƴa onon ɓe wonɓe e ƴawde avion o année 2022 ɗo haa 23. Pourquoi? De manière générale, industrie aéronautique on heɓuno perteji en 2020 et 2021. Perteji lié honɗum? Covid-19 on. En 2020, hiɗen anndi combien de fois avionje ɗen clouano au sol, inna ɗe wirata pendant plusieurs mois. Donc, on ko tawnoo ɗon ɓe waɗuno yimɓe en chômage, ɓe darni avionje maɓɓe ɗen. Compagnie aérienneji ɗi no mari perteji fewndo ɗo ɗi tawata eɓe ndaarde ɗi ɓe compensa. Un. Deuxièmement, kañum kadi sabu nawnaare Covid-19 nden e yii 2020 ɗo e 2021 otooje moƴƴinaaka. Ko ɗum waɗi fewndo ɗo crise auto ino woodi. Maintenant, on crise auto ɗon kañum kadi, c'est la même chose au niveau de l'industrie aérienne, parce que o matière composite ko ɓe moƴƴinirta kon otooje ɗen, kon kadi moƴƴinirti avionje ɗen, puisque non Chine gollaano, donc ko ɗum woni Asie on, ɓe waawaali heɓude ɗi matérielji ɗon. Donc, flotte aérienne on o woni vieillissant de 2 ans d'un trait. Alors que non, industrie aérienne on imo landi entretien régulier, mo landi kañum kadi renouvelgol flotte on chaque 2 ans. Donc, fewndo ɗe o, avionje wonɗe opérɗe ɗen sengo Afrique, ko ɗen avionje tawɗe ɗen ɓe huli ɗe dans les zones tawɗe ɗin ko à haute sécurité en Occident. Fewndo ɗo avionji carcassji bonɗe ɗen fof ko e ɗin zone pays pauvreji en Afrique en l'occurrence. Donc, wano Turkish Airlines ɗo, perteji ɗi ɓe heɓi ɗin, ɓeyditen ɗon kañum kadi facteur ko tawata carburant on prix mum kon ɓeydike, hannde ɗo compagnie aérienneji ɗin hiɗi ruulude à perte. Wota on yeggitu o élément ɗo. Manque d'entretien, dû au manque de budget, manque de renouvellement, manque d'entretien, ɗiɗo fof si ɗi hawtondirani sur une compagnie, hannde kadi haray ɓe ruulude en utilisant d'abord piloteɓe tawɓe ɓe ngara na wona ɓe yoɓeede moƴƴa. Donc woɓɓe hara expérienceji ɗin ɗuuɗa. Personnel maɓɓe on kañum kadi hôtesseɓe ɓen ko wona ɓe yoɓeede fewndo sous-payé. Parce que fewndo innano ɗo confinement on, ko kamɓe industrie aérienne on e hôtelière on, ko ɓe kamɓe ɓuri tampude. Donc ne soyez pas étonnés yo accidentji e incidentji yo waɗu dans l'industrie aéronautique. En yiiɗo ka piloteɓe ɗaani hiɓe doginde. En yiiɗin articleji. En yiiɗo articleji ka piloteɓe piiri e nder avion. Kono ɗum waɗi ɗiɗo fof tout d'un coup. Ça, c'est sur le plan mondial wonɗen e yawde taw. Aren non sur le plan national, la Guinée. En plus ɗi criseji tawɗo ɗo, c'est d'ordre mondial. La Guinée no mari kañum kadi crise tawɗo c'est propre à certains pays. Tawɗi ɗin entre autres taw sous-région on meɗen ɗon. Na compagnieji ɗin fof woni e desservude sous-région on ɗon, particulièrement la Guinée. Donc ɗin compagnieji wonaaɗi e jeejeede woni e arde dans certains pays, y compris la Guinée. Mais cas particulier la Guinée on ka tawi ɗon hannde kadi si ɓe yeeyi ton ɓe yahay woni soit vide, ma ɓe arta vide. Ɓe alaa ƴettude risque waɗugol on otooje, on avionje maɓɓe ɓurɗe moƴƴude ɗen. Ma ɓen personnel maɓɓe ɓurɓe wonde qualifié. À tel point que fewndo a ndaaray compagnieji goo, fiyargol ƴetta passager la Guinée, ɗi waɗay Gambie, ɗi waɗa Sénégal, ɗi waɗa Mauritanie, ɗi waɗa wonde ay Côte d'Ivoire, si ɗi ara non kadi la Guinée. Ma wonde Sierra Leone. Ɗum ɗoo fow o ƴawa jippoo ɗoo fow, impactay Lagine, impacta kañum kadi industrie de transport o. Ɗum ɗoo fow ko fii yeetagol on on ɗum. Si on alaa fewndo ɗoo voyage tawa ɗoo hara ko indispensable to nanngu ƴettugol avion fewndo ɗoo. Onon kadi yer wonɓe e ƴettude avion ɓen, parce que hiɗon mari ɗin business ji, ndaare ɗin compagnie ji wonɗi très cher, parce que ngurndan mooɗon ɗan alaa prix. O compagnie TAP ɗoo, qui est une compagnie portugaise, no tawa e ɗin ɓurɗi e hoyude ɗin ɗi ɓe innata vol charter ji tawoji hara, c'est presque gratuit wonɗon e wiirirde. Évidemment, gratuité alaa e mum, parce que conséquence on kadi ko honɗum, c'est sur la flotte que ça va impacter. Udditen ɗoo non parenthèse, ɓen ɓe anndaa, vol ji ɗin à l'interne dans un pays no satti ɓuri vol ji ɗin à l'international. Pourquoi? Parce que ɓe anndi yimɓe ɓen voyage plus au niveau national que au niveau international. À titre d'exemple, vol ji ɗin à l'intérieur des États-Unis et du Canada, si a calculi ɗi wonde, a taway pour une petite distance, une courte distance de quelques heures, hiɗi satti ɓuri on vol mo innata hiɗa iwde, par exemple, New York yaha haa Sénégal, ma yaha haa la Guinée. Pourquoi? Ko parce que ko wonɓe ɓen à l'interne woni e yoɓude perte mo ɓe woni e waɗude on à l'international. Sabu kadi ko tawata kon, ils ont plus de vols que d'arrêts. Parce que kala avion tuma o hewti e piste o gaari, ma ko woni e yoɓude kon, tammo woni e parcours de on e hoore espace aérien, ko yoɓetee ɗum on pays ɗon. Or, si ɓe traversude Atlantique ji ɗin, woni océan Atlantique, océan ji ɗin plutôt e mer ji ɗin, ko zone internationale ji ɓe woni e wirde e mum, donc ɓe yoɓirta non charge ji par rapport e si ɓe parcourude espace aérien de tel pays ou tel autre pays. Na fow anndi ɗiɗo on secret ji à travers l'industrie aérienne. Bref, hari ko ɗiɗo marnoɗen ko yewten. Janngo si Allah jaɓi ɗo, en yewtay fii o sonja kadi mo marɗen, surtout fii o Tabital Pulaaku. Adden ɗo, ɓen tawɓe ɓen ɓe expliquana en ko honɗum feƴƴi ka nder plateforme ji. Ko waɗi kon ɗo haa ɓe waɗi hold up nder ton mo ɓe sikki haray feƴƴi. Ko tawata kon, en cippirtaa jananɓe ɓen, en cippirtaa laamuuji ɗin, goɗɗo ara inna waɗa e en njaggu e nder groupe, maa ɗum waɗa e en njaggu hakkundeeji meɗen. Ça, ça ne passera pas. S'il faut laisser des plumes, on laissera des plumes, mais on ne laissera pas passer. Ɗum ɗon on déjà na menace mi woni e waɗude. Ko anndingol détermination mo men jogii on de combattre l'injustice, l'arbitraire et le népotisme, c'est valable à tout le monde. Ka jananɓe ɓen daɗaali ɗo, maa laamuuji ɗin daɗaali ɗo, naa mo men waɗidi cippiro ngon ɗo ina ta waɗa e men ɗum feƴƴa. Ça, je vous en donne la garantie, inchallah, on ne reculera pas. D'ailleurs, taw miɗo ɓuri bonande hannde ɗo ka cippiro, on mo mi anndi on no ɓuri mi bonande. Parce que ko jooni non wonɗen e anndude, ko ɓe wonɗen waɗidude cippiro ngon ɓuri bonande en idii ɓen ɓe wonnoɗen e wi'ude hanki hiɗen cippirodude e muɗum. Donc, haray mi torike Allah yo wonu ballo meɗen, o hawrindina en e sawaaba. Janngo 20h30, no gasa kadi hay lendi e waɗoya direct ɗo, parce que ko férié ɗo. Waɗoyen ɗon ko tawata kon fii ko honno boykotirten ɗi activité ji maɓɓe ɗi ɓe fokkitiri ɗo. Parce que déjà taw ko risque o minen, kono en alaa naatude ɗo tawi ɗin détail ji. Yo Allah wonu ballo meɗen, hawrindina en e sawaaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.